Welcome back. Welcome back. Last time we did 2 out of 3 parts of the travel mission for Masters of the Nightwind, and then we hit a wall because apparently doing the third one is not as straightforward as I would have hoped, as apparently there are some conditions that need to be met. So I figured today would be the time to start with said conditions, and then move on to the next one when we have time. Okay, excuse me, it's a bit tricky on such a tight space. Oh, there. Oh, don't tell me it survived. Nope. Nope, that was it. And there's the thing I came here for. There. Excuse me for that. Hold on, if you don't mind. Excuse me for that tiny little distraction. So, yeah. The next step in the Masters of the Nightwind is that there are some conditions that need to be met. I'll be clearing those as we go so that the UI stays more or less clean. The thing is, I did look things up. And for that, I'm going to need Sid Lavi's mission. And a certain amount of progress as well on the story, but if I understood correctly, I've already done that. So what I need is the mission for one character. Where is she? There, the truth of the Battle of the Seven Colors. Yep. We cannot start, apparently. Yeah, so the instructions I found were wrong, yeah. So we need to actually clear the interlude of the Archon quest. So this one we are kind of stuck on. It's something we cannot do. Which is a shame. So it's going to have to go on hold. So we'll do what we can do. Which is a choice between the Flower Feather Clan and the Science of the Canopy, which I plan on doing before I even start. Wait, the next one. Get back on that Archon quest, that is. And my plan is to start with the Flower Feather Clan mission. I have no idea what to expect, but that's where we are going to go. Okay. Yeah, where's that start? Oh, whoa! I did. Whoa! Hey, whoa! Damn. I am going to have to beat this one. Because it's just not possible for me to avoid it. I would have had to approach from the other side. Whoa! Why can't he just chill? I just teleported in! Okay, good. Now let's chill. Looks like I didn't have to go too far. Good. Good. It calmed down. But still, do you actually have to hover all the way over there, over the road? I don't want to hurt the Saurian kind, but sometimes they make it a bit difficult. Okay. Spoiler, I assume. What are you doing here on the bridge?
Yes, definitely. バカなことでもしたら Yeah, we better get to her soon. やめた方がいい。Chaska. 火翼の集いの戦士は誇り高く、人のいないところでしか己の弱さをさらけ出さない。たとえ未来の出力者であろうとな。おお、チャスカじゃないか What does being wingless mean? 会えて嬉しいよ、旅人パイモン。だが挨拶はちょっと遠くに行ってからにしよう。コリユールに見つからないようにな。Are you sure it's okay to ignore her? コリユールってあそこの橋にいる女の子のことか放っておいて本当にいいのかよ。もしあいつが思い詰めて。安心しろ。賊親のアルパさんが私をここに使わせたのはそれを防ぐためだ。もしも万が一のことがあればすぐに飛んでいく。 Oh, it's a good thing to have you here and your adorably beautiful flying creature as well. まあいくら落ち込ん Especially でい your るとは flying いえ、 creature. コリユールも空を目指していた戦士だ。そんなに脆くはないだろう。Could you explain what does it actually mean to aim for the sky? ああ、火翼の集いにはエリート飛行部隊があるんだ。彼らは黒竜に乗って空を駆け回る。ただ空かける騎士になるにはかなり高度な技術がいるし、黒竜に認めてもらう必要もある。試練に合格する者はほんの一握りだ。コリュールは先日の飛行試練のために何年も準備していたんだが失敗に終わった。だからあれほど悲しんでいるんだろう。 You also mentioned something about going wingless. What does that mean? 幾度も飛行試練に落ち、黒竜に認めてもらえなかった者は最終的にやる気を失い、空への憧れをも手放す。 Oh. そして二度と挑戦さえしなくなる。そういうものを出力者と呼ぶんだ。 I kind of get it. I mean, they do say that if you fail, you should try again and again and again, but at some point, just the very thought of trying again gets just too discouraging. You've been so discouraged by failure that you just don't want to try again. Because you've psychologically already set yourself up to fail. It is sad. Whenever that happens, it's sad, it's frustrating. And there's very little others can actually do to help in that situation. それで最後には部族からも追放されるのか Let's just hope it doesn't go that far, Paimon. ん？そんなはずがないだろう。貴重な戦士だぞ。 Sure, she can't fly, but she can still fly on the ground. 黒竜は自身の一枚一枚の羽を大切にし、部族はそこに属する一人一人の民を大切に思う。特にあの戦いがあってからは、若い戦士の一人一人に私たちの未来が託されている。黒竜は皆飛べるようになる前は崖から落ちてしまうものだ。かつての出力者もいつか再び闘志が燃え上がるかもしれない。それまで静かに見守るのが私の今の役目だ。そうか。早く元気になるといいな。Same here. しかし彼女の口笛はやはり自信なさげだな。こんな音じゃ黒竜は呼んでも来てくれない。 Wait, so that's call? ああ、火翼の集いでは口笛や角笛を使って竜の仲間を呼ぶ。コリュールも黒竜を呼んでもう一度飛んでみようとしたんだろう。 Yes, and it sounds like she hasn't quite given up yet. しかし黒竜は火翼の集いの戦士たちよりも誇り高い。あんな自信のない音じゃ竜の心には響かない。試練に合格できなかった上、黒竜を呼ぶことさえできないとなると、さらに自信を砕かれてしまうだろう。本当に出力者になってしまうのも時間の問題だ。なんとかしてあいつを助けられないのか？気持ちはありがたいが、
あいつ飛行技術は悪くないんだ。ただもう一度羽ばたくためにはコリユール自身が心の壁を乗り越えないといけない。私は戻って張り込みを続ける。あいつが本当にバカなことをしでかさないようにな。この件が片付いたら火翼の集いを案内するよ。Good idea. Sounds like a plan. Then shall meet again when everything is better. あいつやっぱり諦めてないんだ。チャスカはコリユール自身で乗り越えなきゃって言ってたけど、このままじゃ何の解決にもならないよな。偶然でもいいからククリュウがあいつの目の前に飛んでいってくれれば自信を取り戻せるんだろうけど。Actually, that actually sounds like a plan. Oh, hello there. Good to see you too. Okay, so now let's need to. I thought that's how this is going to be. Now it is time to become a Saurian. And go give the girl a little pep talk. Although, I'm not sure how she will feel finding out that the first Saurian to respond to her call is actually a human, but oh well, if it gives her the confidence boost she needs to whistle with more confidence and convince one of the actual birds to land, then good. ククリュウだ。夢じゃないよね。私本当に呼べた。もう死ぬまで認めてもらえないと思ったよ。本当にありがとう。本当に。She sounds so happy. Oh, looks like her mood is lifted. Now, to wait till she's not looking and fly out of here. 飛行訓練に付き合ってくれない？ That's gonna be difficult. 私反省したの。この前の失敗はきっとカーブの時のスピードが足りなかったんだと思う。だから振り子旋回とか反転倒を中心にたくさん練習すれば。Yikes, those sound complicated. I'm out of my depth, this is too dangerous. あと落葉効果とスネーキングも試してみたい。Crikey, never even carried a passenger, let alone while doing all that. I need to get out of here. あれ？この音、もしかして他の誰かもククリュウを呼んでるの？ Now's the chance. 待って。Let's take the chance to use that whistle as cover. 早く橋の方に戻って様子を見に行こうぜ。Yeah, having to carry a passenger would not have been easy. I'll just climb back up. That's not that hard. See? Not that high. Oh, Jessica's there. チャスカさん、さっきククリュウを呼べたの。私に答えてくれたんだ。でも他にも誰かが近くで呼んでたから乗る暇もなく飛んでいっちゃった。You know, I wouldn't be surprised if it was actually Chaska who whistled and gave us a way to escape. それはタイミングが悪かったな。でも1回呼べたなら2回目もある。このまま頑張り続ければきっと試練に合格できると思うぞ。すぐに諦めなくてよかったよ。おう、チャスカ、コリユールはどうだ？あれ？あなたたちは？どうして私の名前を知ってるの？ Well, we were talking to Chaska just a moment ago about you, specifically. この2人は友人の旅人とパイモンだ。この前お前のことを話したんだ。部族にポテンシャルのある若者がいるとな。じゃあ、あなたが例の旅人さんなの？
ポテンシャルだなんて。私は出力者になっちゃうとこだったのに、ポテンシャルなんて。でも初めて会ったはずなのに、なんだかどこかで会ったことがあるような。 Well, I am kind of famous, if I do say so myself. なら聖火競技場で見たんじゃないか。彼女はナタ中を旅してるからどこで会っていてもおかしくない。そう？ Yep, that must be it. I mean, where else could we have possibly met? コリウール、ジャスカ。ずいぶん探したわよ。ここにいたのね。あ、ハルトさん、どうしてここに？飛行試練がもうすぐ再始動するから君に知らせに来たのよ。再始動？なんで急に？しかも続親直々に。恥ずかしい話だけどね。この間の試練、開始前に会場の検査がしっかりできていなかったのよ。それで実力を発揮できなかった人が多くて、だから終わった後に点検してみたら会場にかなりの問題があったことが発覚したの。これは私たちのミスだと認めざるを得ないわ。償いになるとは思えないけど、謝罪も兼ねてできるだけ早くみんなに飛行試練の再始動を知らせようと思ってね。そんなことが。ジャスカ、このお二人は旅人とパイモンかしら。 Well, wasn't that a good news to her? The test is being redone because teachers made a blunder. That's actually a good piece of news. Though it does suck if a teacher makes a mistake and you suffer the consequences, but this time they made up for it and she gets another chance. Written exams are a lot easier to make up. Just give everyone the try to give the correct answer a passing grade. Or at least full points or something like that. Or if somebody answered multiple choice question that got wrong, give people points for that because you made a mistake and no reason to punish them for it, and so on and so forth. Practical exams are a bit more difficult. The best you can really do is give the people another shot. オイラたちのこと知ってるのか？情報収集は戦士の基本よ。ましてお二人はナタでもかなりの有名人なのよ。ずっと家族の集いに招待し。おもてなし？美味しいものが出てくるのか？ And there goes Paimon thinking with her stomach again. Yeah, we are pretty famous. もちろんよ。家族の集いでは強い戦士が尊敬されるの。君たちを招待できるのならどんなに豪華な場を用意してもいいくらいよ。この間の大戦にもし君たちがいなかったら、アビスによる災害はきっとはるかにひどい被害を生んでいたと思うわ。部族を代表してお二人に感謝を捧げたいの。Oh, that is so nice of you. 強い戦士にオイラも入れてくれたのか？アルパっていい人だな。Oh, Paimon. Traveler's expression says it all. How dare you take credit when I'm the one who did all the work? もちろん。飛行技術で言えばあなたほどすごい人はうちの部族でも稀だわ。Well, on that part, you do have a good point after all. Well, everybody here needs Saurian to fly. The little Paimon there can do it on her own. Though I have never actually seen Paimon fly very high. She's always just barely hovering over the ground, about my head height. I wonder what the reason behind that is. Paimon, why do you not fly high? Why do you always stay close to the ground? 家族の集いの人たちっていい人たちばっかりだな。絶対行くぜ。ただ残念だけど、今は試練の再始動を他の人たちにも知らせに行かないと。次世代を担う彼らの未来に関わることだから、少しの時間も無駄にできないわ。It could be possible that she's just too tired and wants to stay close to her buddy. Possible. I mean, we did fish her out of the river. Prevented her from being eaten by fish. So I suppose there's at least a tiny bit of care that goes both ways. I mean, she does care enough about us to teach us everything
she can about the area and work as our translator, teach us how to speak and communicate with the locals and so on and so forth. That's a lot of effort to go through for a stranger you just met. アルトさん、私も一緒に行く。私もみんなに早くこのことを知ってもらいたい。あら、それじゃあチャスカ、お二人のおもてなしをお願いしてもいいかしら。 Oh, this is so adorable. We have the family interaction in the background. So cute. もちろんだ。じゃあ後で黒曜石のトーテムポールの下で落ち合いましょう。行くわよ、コリユール。もう遠くへ行ったな。さて、担当直入に聞こう。さっきコリユールの笛に応じたククリュウのことだが、あれはお前の計画か？ Oh, this wasn't that obvious. Here was trying to pretend to be a real Kukasaurus, but sheesh. Was it really that obvious it was me? 私は小さい頃からククリュウと共に暮らしていたからな。あの竜が飛んできた時、どうも違和感があった。Okay, so it's an experience. 動きや気配にはお前の影さえ感じた。だから、お前が何か仕込んだんじゃないかと思ったんだ。Still, I can't believe you saw through that. コリユールが乗りたいと言い出した時、ククリュウは困惑していたようにも見えた。だから笛を吹いて、離れる機会を作ってやったんだ。Okay, so it really was you. Thank you very much for that save. I really needed that. I was at a loss for words. How I was supposed to get away from the situation, not having to give somebody a ride and do all those maneuvers, when I ever really fly alone. その表情からすると、役に立ったみたいだな。Oh, definitely. 安心しろ。強者は手の内をたやすく見せないものだ。だからこれ以上は問い詰めないし、勝手に推測して言いふらしたりもしない。それにお前なら、たとえ常人とは違う能力を持っていても、きっと正しいところで使ってくれる。Well, technically I did see spoilers. So, does that still count as using my powers for good? コリユールに足りないものはテクニックではなく自信だ。お前はあいつの中にある矛盾という対立を調停してくれた。たとえお前がやらなくても、私も母さんに一芝居打ってもらおうかと考えていた。その方がコリユールにバレた時、ややこしくなってただろう。Well, luckily no harm was done in the end. I did not have to give her a ride and risk having her fall off my back and then having a serious injury or worse on my conscience. ああ。ところでこの後時間はあるか？一緒に火力の集いを見て回ろう。I'd love that. I would absolutely love that. Give me that tour we've been putting off for ages. Ages, I tell you. Had to go through an entire war before I managed to get that tour I've been wanting. Now where is that? Oh. Oh. Okay. Well, if you don't mind. Much better. You just gotta love focus mode. Absolutely love it. An amazing feature. I can't believe it took this long for it to become real. Like, how? How did player base survive without it? Oh. Wasn't supposed to do that. Like, you've seen how much I struggled without it quite recently. And I didn't even really have... I had to wait until I made it here. But at the end of the day, everything was more or less fine. But the fact that I actually did have to wait that long for it to become available because they did not
implemented backwards to the earlier quests. That was painful. What do I have to say after all quality of life features that I have managed to experience being with and without? This is the one I appreciate the most. よーく見てろ。くらえ。 What are you doing? 喧嘩か？取りなした方がいいんじゃないのか？ What are those kids doing? いや、心配しなくていい。普段通り訓練をしているだけだ。Oh, okay, I see. Everything's fine. Is there an adult supervising them to make sure they don't go too far? 訓練？あんなにちっちゃい子がか？ Well, considering the circumstances, yes. Well, there are some moves that children should not even attempt, of course. But it's a good idea for kids to know a bit of self-defense in the world they live in. 火翼の集いは戦士の部族だからな。遠い昔はナタ全土を巡回して守る役割を担っていた精鋭部隊でもあった。状況は多少変わったが、武芸を重んじる習慣は変わってない。Considering the Abyss could attack any moment, it's a good thing that everybody knows how to defend themselves. At least a little bit. And at least enough to be able to escape. あれ？ジャスカ姉ちゃん、戻ってきたの？ Just keep in mind the rule number 1 of sparring. Don't hurt your body. Injuries happen, but the rule number 1 is you don't break your body, and the rule number 2 is you don't break yourself. Because if one of these things happens, then the practice is over. The fun is over. The situation has to end. A bit of scuffs and bruises are unavoidable, but the moment you break your combat partner so much they can't continue, the fun is over. So, I hope those kids know those 2 rules. Don't break yourself, don't break your body. ジャスカお姉ちゃん。訓練に付き合ってよ。タイミングが悪かったな。今は旅人とパイモンを案内してやらないといけないんだ。また今度な。旅人、パイモン。 Yep, the legends themselves. あの伝説の戦士と伝説の飛行の達人。伝説のそうそう、まさにそれがオイラたちだちゃう。すげえや。ククリュウに乗らなくても飛べるなんて。ジャスカ姉ちゃんだって自分の力でずっとは飛べないんじゃないか？ But she can do it, which is pretty impressive, even though the thing she flies is a little interesting. Let's go with that. Yeah, to a clan of flyers, a creature like Paimon that never walks must be quite impressive. ねえねえ、旅人のお姉ちゃん、剣術を教えてくれない？旅人のお姉ちゃん、うちの火山ケーキを食べてね。 Being torn in こ multiple ちらは大 directions. 切なお客人だ。後で族親のアルパさんにも会いに行くんだから、お前たちはちょっと我慢しなさい。コーティミ、自分にない才能を羨む前に、まずは自分の技術を一生懸命鍛えなさい。カパック、剣術に入る前に、まずは基礎を固めなさい。今日の素振りは終わったのか？それからヤトラン、隙を見ては自分の家の商品を進めまくるのはやめなさい。Put them in their place, I see. Though I could go for some of that cake. I do admit. はーい。ーい。すまない。お前たちの名前を聞いて興奮してしまったようだ。どうか気にしないでくれ。Oh no, not at all. They're just kids. They're just kids being curious and having fun and being impressed by seeing a celebrity. Being a little starstruck is completely normal. これはヤトランが無理やり押し付けてきた火山ケーキ。お詫びだそうだ。Oh, いい香りだな。お前も食べるか？ yep, and tastes nice as well. 気に入ってくれたならよかった。ヤトランもきっと喜ぶ。Yeah, definitely. Now, where is their store so I can go and buy a second one?
There's still room in the stomach. そういえばあいつらと親しげだったよな。おいらてっきりお前はもっとそのここって感じなのかと思ってたぞ。ここ？そうか。確かにそういう時期もあった。火翼の集いの一員になったばかりの頃かな。だが調停者は高慢になってはいけない。さもなくば手を出さなくても解決できたはずの問題に手を出さざるを得なくなってしまう。And by resolve by force, I suppose you mean beating both parties into submission. そういうことだ。ただ他の選択肢がある限り、私はできるだけそれを避けている。かつて私にこんなことを言ってくれた人がいた。武力で成し遂げた和解は数日もすれば崩れる。会話と心で解決することこそ双方にとって良いことなのだと。時には双方が強大な武力を持っているという事実が話し合いの前提ともなるがな。確かにな。Yeah. おーい、チャスカお姉ちゃん。クスコおじさんがチャスカ姉ちゃんが帰ってきたって聞いて捕まえに向かってるよ。ん？そうか。教えてくれてありがとう。旅人、パイモン。私は先に失礼する。後であそこのトーテンポールの下で会おう。あそこは目立つから道案内はいらないだろう。Running away, I see. お前逃げるつもりなのか？対立を調停する最善の方法は対立が起きるのを避けることだ。Well, I suppose that works, but it also delays the inevitable. さすがチャスカ姉さん。逃げる時もかっこいい。詳しいことは後で話すから、お前たちもうまくかわしてくれ。What a lovely mood they have going on here. Absolutely lovely. Oh, hello, little one. Oh, what you doing? もっと高く飛ぶには Excuse me, I'm a little distracted by cuteness. Oh, I'm trying to be big and scary. Trying to be big and scary when it barely comes up to my knee. Hmm. 金髪の異邦人に白い飛行物。君たちは旅人とパイモンか？ White flying object. What sort of a new insult is that? Paimon's not an object. Paimon's a Paimon. チャスカは君たちと一緒に帰ってきたと聞いたんだが、どうやらまた逃げられたようだな。お前は誰だ？誰って、チャスカの養父だ。Oh, 3ヶ月に1回はアビスの影響が強くなってないか検査する。チャスカとはそういう約束なんだ。それなのに今年だけでもう3回も約束を破られてるんだぞ。that 3回も。 sounds so much like Chaska. Now, what's this about Abyss condition? あの子は幼い頃にアビスの力に侵食されて捨てられたんだ。幸い野良のククリュウが彼女を拾って世話をしてくれていたおかげで生き延びられた。その後見回り中の騎士たちがチャスカを見つけ、火翼の集いに連れてきたというわけだ。あの頃のチャスカはまさに野獣だったぞ。少しでも目を離せば人と戦い、部族からもよく脱走し、人よりも竜に親しみを持っていた。もはや人の形をした竜だ。それがチャスカが言ってたここの時期なのか？ Sounds like there is more going on than just being aloof. And by the way, sir, I'm so sorry for your loss. だがその後気づいたんだ。アビスに侵食された経験がチャスカの心に闘争の種を埋め込んでしまったのだとな。それで制御できるよう手伝った。You must have your hands full worrying about Chaska, considering you also have the other daughter to worry about. Or more like having to worry about one daughter while arranging a funeral for another. Really feel sorry for this man. まあ手伝うと言ってもチャスカ次第ではあったかな。
今のあいつはようやく人のようになってくれた。そんなに心配しなくてもいいんじゃないか。チャスカは落ち着いてるし、きっと家族に心配をかけたくないから健康診断を避けてるんだろ。それはもちろん分かっている。アビスの影響が強まっているならあいつ自身も警戒するだろうし、こんな風にないがしろにすることはないだろう。 Then, what's there to worry about? だが検査を重ねるごとにアビスの力は落ち着いてきているのに、あの子は全く落ち着く様子がない。いつも傷が増えていたりあざができていたりするんだ。あの子は私たちの知らないところで危ないことをしているに違いない。だから検査からも毎回逃げ回っているんだ。なるほど。確かにあいつらしいな。今まではクイクが見張ってくれていたんだが、あいつはもうチャスカにまで何かあったらと思うと。 I understand. I'm very sorry for your loss. If only I had been there just a little bit sooner. 特にクイクがいなくなってからあいつはますます大胆になっている。まるで何かを償おうとしているかのように。 Do you want me to give her a talk? 聞き入れてくれるかどうかはともかく、もしあの子に会うことがあれば君たちからも言っておいてくれないか。本当に検査が嫌ならそれでも構わんが、危険なことはもうやめてほしいんだ。 Well, I can tell her. I can't guarantee she will listen. And she will probably continue putting herself in harm's way until the situation is resolved. But I can't tell her to watch her back a bit better. To be more vigilant, at the very least. That's the least I can do for you, man. I mean, all else fails, I've got her back. いつの間にか結構時間が経っちゃったな。そろそろチャスカを探しに行こうぜ。北のトーテムポールのところにいるんだよな。I think that's the totem pole. Yeah, so the story really does take place after the war arc. Really feel sorry for that family. Now then, where is she? Over there. There's Shasta. Waiting for us right at the bottom of the totem pole. Hello, you two. I hope I'm not interrupting anything. Sorry to keep you waiting. 大丈夫だ。父さんがいろいろ話しかけてきたんだろ。Yeah, well, pretty much. どんな話をされた？ Well, he did talk about how you used to run away from home nearly every other day, and that nearly half of your peers got beaten up by you as a kid. ああ、あの頃は確かにちょっと衝動的だったな。Well, I'm not sure if little is the correct word. ちょっとかよ。She was definitely quite a wild child. 君を家族の集いに連れ帰ってクスコの家に預けたこともまるで昨日のことみたいね。まさかあの野良娘が部族最強の戦士になるなんて誰も思わなかったでしょうね。Oh, she grew up quite nicely, I would say. お前がチャスカを連れ帰ってきたのか？当時アルパさんはすでにベテランの黒竜騎士だった。空中をパトロールしていた時に私を見つけ、黒竜の母さんのことも見つけてくれた。母さんもあの頃人間社会に戻って暮らしてみるべきだと思っていたようだった。だがあの頃の私は物分かりが悪くてな、いろんな人と揉め事を起こしていた。Yeah, that must have been one heck of a culture shock. It's hard enough to go from one country to another. Much different to go from one species to another when it comes to communities. でも今やナタで最も朝廷に長けた人になったわね。時間が経つのって早いわ。If anyone had told Alba when the day she found that little girl that
that child was going to be one of the finest warriors in all of Flower Feather Clan. She would have called you a loony. 私がいつか空さえ飛べなくなったら、火翼の集いと飛行隊は君に頼むから。私の性格を知ってるだろ。配置を考えたり指揮したりするよりも一人で戦闘を飛ぶ方が私の性に合っている。だからもう何年か踏ん張ってくれ。コリウールたちが大人になるまで待てばいい。まったく。あれ、お前たちの部族って一番強い人が先頭に立つみたいなスタイルじゃないのか？確かに火翼の集いは強さを重んじるが、強さとは必ずしも武力を指すわけじゃない。1対1でやり合うならエリート飛行隊どころかそこらにいる部族の戦士でも簡単に私を倒せるでしょうね。 Really? I had you down as an elite warrior like Chaska. あら、がっかりさせちゃったかしら。昔は確かに武闘派の戦士だったわ。でも当時は世間知らずで、実力を証明するために怪人の都の推し彼方へ冒険しに行ってね。Well, Local and Oklo was definitely an adventure. I'll have to admit. 収穫がなかったどころか大怪我を負ったわ。なんとか命拾いしたけど、それからは強さとは無縁になった。体に大ダメージを負ってもなお経験と意志で飛行隊を指揮する賊親になれたのは強さの表れだと思うけど。まあこの話はこのくらいにしておきましょう。旅人パイモン、心ばかりだけど遠慮なくどうぞ。 Oh, thank you very much. Paimon must be starving at this point. ひひ、その言葉を待ってたぜ。Oh, didn't you just gorge yourself on a whole bunch of volcano cakes? ふふ、お菓子は別腹だぞ。No more room for anything, I suppose? 気に入ったなら火翼の集いにもうしばらくいてもいいのよ。アルパさん、急ぎの要件です。 What's going on? あら、なんだ、私も行った方がいいか。その部族の外から来た商人の一行が商談をしに来たみたい。よりによってこんな時に。部族の出力者たちへの連絡も飛行試練会場の検査もまだ終わってないのに。 Whoa, that is quite a busy schedule. 部族の事務仕事は私に任せてくれ。昔とは違うんだからあんまり無茶するな。じゃあオイラたちもチャスカと一緒にアルパを手伝おうぜ。美味しいものをたくさんごちそうしてもらっちゃったしな。 Yep. Since you bothered to feed us, we will certainly be ready and willing to do you a favor. We're not here for free lunch after all. みんなありがとう。まだ連絡できていない出力者たちはみんなチャスカの知り合いよ。ピシカは今バルーンシューティングの管理人よ。ワスカールは十中八九サウリアンシャッフルにまだ夢中になっているんじゃないかしら。それからジュナは相変わらず飛行場から怪人の都を眺めているわ。彼らのことは君に任せるから。 What exactly is Eyes on the Feathered Prize? Well, I suppose I will find out. Now I have to talk to 3 people. Let's see, one should be just right around the corner. Pishka, 考え直す気はないのか？ありがとう族長。でも今の生活も悪くないんだ。 And he's being poached. ピシカ、飛行試練が再始動するぞ。ムトタもいたのか。ああ、族親に言われてきたのか。ちょうど今ピシカとその件について話していた。 What sort of news are we talking about exactly? 部族の今の状況はお前も知っているだろう。経験豊富な戦士であるお前がいつまでもここに留まっているというのは。族長、一体何年前の話だよ。俺は随分前に出力者になったんだ。
腕なんてとっくに衰えてるさ。部族から必要とされれば必ず力を貸す。だがもう一度飛行試練に参加するなんてそこまですることはない。長い時を経て俺も諦めがついた。誰もが族親みたいな根性を持っているわけじゃない。出力者から脱却して再び空へ飛び立つのは簡単なことじゃないんだ。でも別にそんな偉大な人物になる必要なんてないだろ。たとえククリュウに認められなくたって俺は熱気球に乗って空に飛べる。 It's a little less control over where you're going, but I suppose it is also a way to fly. Would be nice to someday get on a hot air balloon. Fly high, actually see the view from up there. Might be a little scary being in that tiny basket, but it would be quite the experience. Though, if I had to choose, I would have rather had that experience when I was young and fearless than as an adult terrified of heights. 毎日俺の熱気球をいじって乗客たちの反応や表情を見てそれだけで満足なんだ。好きなことを見つけるのは飛行試練をクリアするよりも難しいかもしれない。悪いことだとは思ってないんだ。そうか。わかった。無理強いはしないでおく。そこの君たちも時間があったらここの熱気球に乗ってみてくれよな。空を一周すればきっと俺の気持ちもわかると思う。 Well, unfortunately, very unfortunately, we are currently a little busy, but next time, for sure. おう、試したくなったらいつでも来てくれ。Now it's starting to feel like this such a nice and chill atmosphere. When is the crap hitting the fan? It's starting to reach that point slowly where I'm starting to question how well things are going and how chill everything is. Okay, Foster, I have a message to deliver. 飛行試練。今さら何の意味がある。何度試してもククリュウは俺みたいな遊びほうけているやつを認めてはくれないだろ。ワスカール、ククリュウはそんなことでお前を拒絶したりしない。なら他の理由があったってことだろ。闘志もなければ才能もない。みんながみんなチャスカみたいに生まれつき才能を持ってるわけじゃねえんだ。 Although I wouldn't say that Cheska is as much of a natural as she quite literally grew up among them, so there is a connection. Whether that connection is a matter of natural talent or something that was built over time, only she knows. お前らも俺のところで時間を無駄遣いする必要はない。現実が見えてない奴らのところにでも行きな。俺はなそんな時間があったらサウリアンシャッフルでもプレイした方がマシだ。 What kind of game is Eyes on the Feather Prize? 出力者にはこういう感じの人もいるのか。彼もかつては闘志を燃やしていた戦士の一人だった。だがそれだけではククリュウに認めてもらうことはできない。ククリュウってそんなに厳しいのか。バルーンシューティングにもサウリアンシャッフルにも適当そうな竜はいっぱいいたぞ。人と楽しく遊ぶのと人の命を背負って空を飛ぶのでは全く違う。実力不足の者を乗せれば危険にさらされるのは人だけじゃない。ククリュウの方だって騎手のミスで危険な目に遭う可能性がある。だからたとえ出力者の心を傷つけると分かっていても拒絶すべき時は拒絶する。それが私たちとククリュウの共通認識なんだ。The logic is completely sound and understandable. I mean, at the end of the day, a Kukosaurus is not a vehicle. It's an animal. It's a living, breathing creature with a will and a mind of its own. Of course it wants, if it's going to have to allow a human to ride it, it's going to choose somebody who's not going to put everybody in danger just by existing. Somebody they can trust to
stay on the back and not hurt. And not give instructions that are going to get the Kukosaurus hurt. And of course, they will refuse any maneuvers they deem too dangerous, most likely. So it's not as straightforward as getting on a motorcycle and going for a drive. That's a living, breathing creature. Okay, Shunon. Oh, we have a message. Do you want to try flying again? ジュナ、また推しかなたを見てるのか? It is quite an impressive place, isn't it? Been there. It's also pretty dangerous. There was a dragon there. ジャスカ、どうしたの? 飛行試練を再始動するんだ。もう一回やってみないか? 出力者の定義を忘れたの? 私たちは何度も失敗して再挑戦すらやめたから出力者って言われてるのよ。賊親は毎回飽きずに知らせに来るけど、それで何が変わるっていうの? 受からない人はやっぱり受からないのよ。今回は会場が大幅に改修されるから前よりスムーズに飛べるはずだ。コリユールもまた挑戦してみると言っていた。いや、やっぱりいいや。本当に飛行隊に入る資格のある人はこの程度の違いに影響されたりしないもの。どんなところでも思った通りに飛べる。あなたや賊親のようにね。ジュナ、飛行試練のことだけど。あれ、チャスカさんと旅人さんもう来てたんだね。Yeah, we were just in the process of delivering the news. じゃあジュナも試練の再開のこと聞いた？私と一緒に訓練しに行こうよ。Oh, yeah, she was just in the process of turning us down. なんで？ずっとアルパさんに憧れてたんでしょ？アルパさんも怪我のせいで出力者になって何年も外をふらついてた。それでも最終的にはやる気を取り戻したじゃない？私にはそんな根性ない。それに挑戦すればまた賊親の前で失敗するかもしれない。はあ、まだそんなことで悩んでるの？じゃあ私を指導しに行くってことでどう？その私もじもじしてないで。何か言いたいことがあるなら空で話そうよ。ちょっと待って、ゆっくり走ってよ。私ついていけないわ。Well, that girl is nothing if not determined and persuasive. おお、こんな風に人を励ますこともできるんだな。Yeah, Sean wittingly chose the hard way. あの二人は幼い頃からの親友だからな。ジュナンの心の葛藤をどうにかしてやるにはコリユールが一番適任だ。お前に助けられたコリユールが今や他の人を励ましている。衝突や対立は一つ一つ連鎖していくというが、反対のこともあるんだな。There's the Okanaut one where we visited not too long ago. It's only been a few streams since we went there. It still looks very impressive and very imposing. And with that, part 1 is complete. これで出力者のみんなに伝えられたな。次は Well, 飛 the 行試練 next 場だ。ここからそう遠くない。is to go to the arena. See how this flying test is gonna go. Was... Remind me again, was Okanagan always there, or did it come as an expansion? It sounds like it may have come as an expansion at some point. But the question is, did it come as an expansion before or after this quest? So honestly, I don't know. Either way, that's one heck of a view.
Okay, okay, so the entire area was more or less an expansion. Okay, so that's how it is. And I still have teleportation points that I have yet to visit at all. This area is kind of big. It's really big. Well then, where's the arena? It's supposed to be in this general direction, not too far. I should be able to fly right to it. Hopefully not get attacked by a stray Kukosaurus on my way there. Okay, it should be right about here. Let's just glide down so that nobody breaks their legs upon landing. Okay, I think that's close enough.ああ、族親はまだ他の用事があるらしい。こっちの状況はどうだ？調査結果によると、アビスの侵入が何回かあったでしょ。あれのせいで地脈が乱れて、試練会場にいろんな障害物が現れちゃったの。Yeah, the Abyss invasion has been pretty bad. 理論 Like 上、 really bad. 障害物さえ排除すれば、機体年数が再び充満するはずよ。でも実際にやってみると、いろいろ問題が出てきちゃって。具体的な状況は下に行けばわかるわ。現場にいるスタッフにも聞いてみて。Need me to grab a shovel? Pretty sure they need me to grab a shovel. Or a pickaxe and get digging. Clear out obstructions? Yeah, we definitely need to grab a shovel. Or something. And get to work! So, I'm not sure how... Oh! Okay. Well, that works. I have to say, Cheska's control is so darn difficult. Oh, well, that works. もう終わりかと思ったよ。ここの噴出口はもう大丈夫だ。ありがとう。Yeah, you'll be fine. I'll head to the next destination, which is, up higher. Whoa. Where am I going? Where am I going? Hey. Oh well. We'll just, take care of this location first. あなたたち手伝いに来てくれたんですか？本当にありがとうございます。ここの障害物は特製の爆弾でどうにかしないといけません。ですが爆弾を持ってこんな険しい山を登るなんて、ちょっとでも何かに当たれば私までこの世とおさらばです。だから爆弾をあっちの方に運んでから熱気球でこっちに運ぼうかと。誰かがタイミングを見計らって熱気球を飛ばし、爆薬をちょうど噴出口の上に落としてくれたら問題は解決です。 Okay. どうです？結構簡単でしょ？ I think I can handle that, probably. But isn't that hot air balloon up there yours too? あれですか？誰が飛ばしたのかは知りませんけど、あんなに高く飛ばせるなんて、あそこに飛んでいってどんな技術を使っているのか確かめたい。でも今は会場の整備の方が大事です。では向こうに行って準備してくるので。Right. はい、スタンバイ完了。はい、スタンバイ完了。 Okay, so it's, on its way. Now I just need to... Hey.
not mess up はい、スタンバイ完了。 and not be a complete stormtrooper with these. Which I definitely am. Did I hit it? Looks like I hit it. Yep, there's that one. That's 2. Okay. The third one is right below me. Over there. So, how's the situation here? おかしい。なぜ固形燃素がこんなにたくさん出てきたんだ？地脈の乱れのせいで小玉のこの集落にあった何かが物理的に巻き込まれてしまったのかも。先ほど崖で怪しい印を見つけましたが。そしたら小玉の子からテペトルリを借りて片付けないといけないか？ Okay, so you need to borrow one of these little ones, I see. Though I'm not sure how I'm supposed to get back up there. Well, or like that. And how do I get out of this? Okay. おかしい。地脈の乱れのせい。そしたら、Yeah, let's just clear this place up. And with that, that one is clear. Now then, let's head to the next site, which is looking kind of shiny. おかしいな。戦略まさかやっぱりインカナックが言ったみたいに固形燃素の内部はすでに安定した構造になっていて、でもどうしたら同時にこう。 Okay, so it's one of those. We need to hit all of the weakest spots at the same time, somehow. How did you do that again? I think the game did give me an instruction. Okay, it's showing Jessica, so I'll try. I will definitely try. 今だ。気体燃素が回復してる。Okay, that 噴 worked. 出口の問題はすべて片付いたみたいだな。 That worked. ひとまず高台に戻ろう。 Alright, now then back to the location. It's over there. I think I'll just climb up and then travel along the line. It is quite nice how Autoron flies much higher, so it's much more efficient. Ah, damn, it's raining. 走ると泥水が Alright. 跳ねて裾が汚れるし Now, where is it? 飛ぶと雨に濡れたマン Over トが there. 重たくて仕方がない。とりあえずどこかで雨宿りしよう。こんな短時間で片付けるなんて、さすがあんたたちね。 Oh, we did our best, that's for sure. あとは気体燃素が充満するのを待つだけよ。そうすれば飛行試練も開催できるわ。そのインカナック、見落としがないか飛んで確かめておきたいんだが、手配してくれないか。でも
会場はやっと片付いたばかりなのよ。万が一まだ見つかってない危険があったら。 Which is exactly why we need to do a test flight. だからこそ私が試しておくべきなんじゃないか。確かに。あんたの飛行スキルなら何か見落としがあったとしても命取りにはならなそうね。この一帯はまだ不安定な環境だ。実際に飛んでみないとどこに問題があるかわからない。じゃあすぐ手配するわ。準備ができたらいつでも声をかけて。準備 OK？ チャスカなら大丈夫だと思うけど、くれぐれも気をつけて。I have no idea how to do this, but sure. I'm sure she'll be fine. 大胆に飛んじゃって。飛ぶか。How do I? Okay, so this was control. Lower. Let's hope I can complete this challenge. Then time limit and without running out of energy. Okay, so just a few more. Okay, a bit down. A little bit up. 19 and there. But too high up in there, but you should be good on time. すごかったな。おいら瞬きするのももったいないって思っちゃったぞ。 So now that you've had a good fly around the course, did you spot any more issues? 特に大きな問題はなさそうだ。あと数日もすればみんなに試練を受けてもらえるだろう。 Oh, that's good to hear. 助けてくれ Oh, come on. We just said it was fine. 君たち火翼の集いの人だよな。早く助けてくれ。落ち着いて。どうしたんだ？伏竜が急に襲ってきたんだ。 Okay, what did you do? 俺の仲間と荷物はまだ大通りに。お願いだ。早く助けてやってくれ。あれ、ククリュウってそんなに凶暴だったっけか？ククリュウが一頭で集団を襲ったのか？ No, they sometimes attack me unprovoked, but still, is that something they typically do? そんなことは普通ないはず。だが何事にも例外はある。とりあえず行ってみよう。Right. Just as we thought we were ready, somebody got in trouble. So I don't see any. これほど凶暴なククリュウがいるとは。I don't see any Kugosaurus. It must have run away. Alpha, there you are. Did you see a Kugosaurus? An aggressive あら one? ジャスカと旅人。君、アルパ？あれ？あいつらが言ってたククリュウはどうしたんだ？ Don't see a Kugosaurus. 一足先に飛んでいっちゃったわ。助っ人が来ると知って撤退したみたいね。う。ではククリュウが人間を襲った目的は商人が輸送する食べ物だったのか？いいえ、には食べ物じゃない。 Then what was it? ああ、よかった。姉さんの翼は無事だ。Those some wings. What are those? 本当にありがとう。これは俺たちにとって本当に大切な荷物なんだ。万が一のことがあったらどうすればいいかと思った。君たちがこの前ワルミーが言ってた商人の方々かしら？ああ、まさしく。ということはあなたが賊親のアルパさんだな。そうよ。長旅でお疲れの中、こんな目にあってびっくりしたんじゃないかしら。一緒に火翼の集いに戻ってゆっくり休みましょう。ご用事についてはまた後でゆっくり。アルパさん、ククリュウの襲撃の件は？
この人たちは大怪我をしたわけではないし、荷物にも問題はなかった。Hmm. たまたま何かのショックを受けてククリュウが暴れただけかもしれないわ。It does make me wonder what is going on. この辺りはククリュウだらけなんだから、アクシデントの1回や2回起こってもおかしくないでしょ。これ以上追跡する必要はないと思うわ。それより飛行試練の会場はどうなったかしら。Well, everything seems to be on track. ほう、飛行試練。ちょうどよかった。アルパさん、俺たちが持ってきた年祖の翼はきっと試練であなたを驚かせるはずだ。へえ、面白そうな話ね。じゃあククリュウのことはひとまず置いておくとして、早く戻って年祖の翼の件について話そう。Something about the situation still doesn't feel quite right. 問題は全部解決したみたいだな。拍子抜けなくらい順調だけど。とにかくオイラたちも行こうぜ。あれ、ジャスコ？ What is it that caught your attention? Oh. A bloodied feather. 血に染まった羽。That sounds to me like the Kukusaurus is hurt. Hey, the night before. The trial, and now, why did you spawn me right next to an angry Kukusaurus? Hey. I did not intend to harm you. Or your babies, or anything, or even get involved. Do you mind leaving me alone? Just forget I'm even here. Okay. Please don't come over here. I don't want to fight you. You can go now. Good, right? Just like that. Just like that. You can go. Shoot. Alright. I suppose we can go to the trial site and see what is going on. I take it these beautiful birds are supposed to be the ones used for the test? 来てくれたんだな。ちょうど間に合ったみたいだな。でもククリュウが思ってたより少ないぞ。ああ、すぐに理由もわかる。Reason? 準備はいい ?3、2、1、始め。That's a jetpack. That's a full-on jetpack. 本当に飛べた。 Damn, that looks so dangerous and so fun at the same time. Wow. Those are bona fide jetpacks. 体が軽い。ククリュウに頼る必要なんてないわ。年祖の翼ってすごいですね。 Yeah, they are awesome, but it also looks very dangerous. I mean, what do you do in in case of failure? どういう状況だ？ I mean, one of the reasons why jetpacks have been hard to implement in our reality, in spite of several working prototypes being in existence, is complete lack of safety features that makes them dangerous to operate at heights higher than what it is safe to fall. And the difficulty of implementing said safety features. So I hope that whatever magic they use to make these jetpacks makes them safe and reliable to operate. But damn, these girls look like they're having so much fun right now. おいら、自分の目が信じられないぞ。 Yeah, what happened while I was gone? なんでみんな
What happens while I was during the time I was gone, and where do I get one of those? あの日私たちが会った商人は年素の翼という商品を持ってきてくれたんだ。手に持った制御ボールで機体年素の流れを調整すれば背中の装置で飛べるというものだ。すごいな。ああ、もし年素の翼を火翼の集い、いやナタで大規模に使えれば機動性も反応速度も大きく変わってくる。That's definitely true. そうすれば多くの悲劇が避けられるはずだ。私、夢を見てるわけじゃないのよね。今、自分の力で飛んでた。ククリュウも呼ばずに。夢じゃないよ。ジュナンは飛行試練にクリアしたんだよ。そうだよね、アルパさん。So, what will be Alpa's ア reaction? ルパさん Will you be willing to give them a passing grade for flying without a Gigasaurus, or ところで年素の翼を使って飛行試練に通過するのっていいのでしょうか？何がダメなの？飛行試練の採点項目にククリュウに乗らなきゃダメなんて書いてないじゃない。それはそうですが、でもチャスカさんも入隊試験の時はククリュウに乗っていたんですよね。これは飛行スキルだけでなく仲間との連携も試されているのではないでしょうか。自分一人で飛べるなら連携をテストする必要はないでしょ。I'm not sure about that. ジャスカ、旅人、君たちは年素の翼についてどう思う？ Well, it is definitely a good invention, but I think that since it's an unknown quantity, we should be cautious with its use. 僕もそう思います。そうだな。私もその戦略的価値は認める。だが現行の試練の基準を採用するなら年素の翼を試験に使っていいとするのは適切ではないと思う。It kind of obsoletes the test. どうして？せっかくジュナンが立ち直ってきたのに。I would say it's a different test. 年素の翼はまだ実戦で使ったこともないだろう。部族の既存の陣形とどう組み合わせればいいのかもわからない。長い目で見るならまずはその特徴を把握し、それから年素の翼のための試練と審査基準を制定するのがいいと思う。ええ、どの意見にも一理ある。ジャスカ、君の言う方法も悪くないけど、それを実現するには何年もかかりそうね。この間、火翼の集いが受けた損害はあまりにも大きい。今、年素の翼を導入すれば、戦力を大幅に補填できるわ。実戦経験については、実戦に参加すればいいんじゃないかしら。ジュナン、君には期待してるわ。Looks like that's a passing grade. 何ぼーっとしてるの？早くありがとうって言わないと。ありがとうございます、アルパさん。感謝されるようなことはないわ。忘れないで。君は自分の力で翼を再び手に入れたの。アルパさん、近くでまたククリュウが正体を襲ってるようです。 It sounds like the Kukasaurus are not like the merchants at all. また？君たちはしばらくここに。Yeah, something definitely smells fishy, and I don't just mean a little fishy. I mean, did somebody open a can of Swiss German just now? That level of fishy. And it's time to go find out what makes it fishy. Once it's a coincidence, twice it's a pattern. シャスカのやつ、なんで急に飛び出したんだ？アルパたちまで。モイラたちも早く追いかけようぜ。Oh, whoa, why am I taking damage flying through that valley? Guess I better remember that there's a hazard zone somewhere around here. Okay.
I'm going to ignore you. I cannot safely fight in this circumstances. なんでまたこいつが That thing has a bone to pick with you. What did you do? 逃げろ逃げろくそこいつ今度こそ本気で来るつもりだお Did い you steal our baby or 走っても飛んでる奴には something? 勝てないここでやり合うぞ She's very angry. 全員手を止めろ。チャスカよかった早く奴を追い払ってくれ So, Chaska, did you see what makes the situation strange? You can still communicate with them, can't you? どういうことだ You did grow up surrounded by them. まさか予感はしてたけど、姉さん。 Sister! オイラの聞き間違いじゃないよな。シャスカがククリュウのこと姉さんって。 So, this isn't just some random Kukosaurus. This is a Kukosaurus she shared a nest with while she was being raised in the wild. And it looks pretty hurt. And angry. 待ってくれ、小屋。シャスカ、あいつ大丈夫かな。聞きに行ってみるか。 I definitely need to check on her. The merchants can wait. Chaska, are you okay? That was your sister, wasn't it? お前大丈夫か。大丈夫だ。心配をかけてすまない。You're not going to keep following her? その必要はない。姉さんは尾行にとても敏感なんだ。追いかけたって追いつかない。子供の頃からかくれんぼで勝ったことは一度もない。When you were kids? ああ。知っての通り、私はククリュウに育てられた。あの頃竜の巣で一緒に育ったのが姉の小屋だったんだ。一緒に木や山の上で遊んだり、追いかけっこをしたり。あの頃はそんな日々が永遠に続くと思っていた。人間ククリュウはみんながみんな人懐っこいわけじゃない。小屋は一緒に成長した私のことは認めてくれているが、他の人間は嫌いなんだ。母が私を送り出すと決めた時、姉は強く反対した。そして人との接触をより一層拒絶するようになった。もしかして人間がお前を奪ったと思ってるのか。そうかもしれない。それでもあの頃の私たちはまだ一番仲のいい親友だった。家族の集いでの生活に慣れなくて、トラブルを起こしては部族から逃げ出し、小屋に愚痴を言っていたんだ。だからクスコおじさんもあの頃のお前は人間よりも竜と仲が良かったって言ってたんだな。ああ。ただその後はまたいろいろあった。父や母のため、家族の集いのため、クイクのため。私は人間の行動に興味が出てきて、理解しようとするようになった。人間と一緒に過ごす時間が長くなるにつれ、姉さんに会いに行く時間は次第に減っていった。またその後は、小屋は巣を離れて家庭を持った。彼女はわざわざ家族の集いを離れて、一緒に野外での暮らしに戻らないかと聞きに来てくれたんだ。記憶にある限り、彼女が自分から人間の部族に近づいたのは、あれが初めてだった。それでチャスカはなんて答えたんだ。 Well, considering she's still here, I take it the answer was no. もしそれに応じていたら、お前たちはここで私に会うこともなかっただろう。In other words, you turn her down.
私も迷った。あの時、私はすでに家欲の集いという新たな家族の中に溶け込み、人間としての自分を受け入れると決めていたんだ。でも姉さんが人間を嫌ってることは知ってたから、がっかりさせたくないという思いもあった。でもそうやって迷う私を見て、小屋は答えを見つけたみたいだった。私に裏切られたと感じたのか、大暴れして遠くへ去っていったよ。それ以来一度も会ってなかったんだ。ついさっきまで。小屋はどこに新しい巣を作ったのかと母に聞いたこともある。弁明をしたかったんだ。でも姉さんは私に居場所を教えないよう母さんに念押ししてた。二人の娘の間に挟まれて、きっと母も辛かったと思う。だから私はそれ以上深く聞いたり調べたりはしてない。But after what happened today, あ、これ以上事態が悪化するなら誰よりも早く小屋を見つけるよ。たとえ姉さんが私に会いたくないとしても。今はまず負傷者を部族に連れ戻して族長と族親の計画を聞くとしよう。Let's take care of the situation at hand first, and then go figure out what exactly is going on with that Saurian. What is going on with Big Sister? Now then... Guess I'll just run up. Shouldn't be too far. Just way over there. Yep. またククリュウが人を襲ったって話らしいな。That was the same Kukusaurus again. ほれ見ろ。これだから野生の奴らは信用できねえんだよ。ちょっと、そういう態度は慎んでください。ククリュウは僕たち家欲の集いの仲間ですよ。Just because you can't communicate with them. お前らの飛行隊の仲間だろ。あいつらは俺らのことなんか眼中にねえんだよ。年祖の翼がある今、俺たちにククリュウは必要なんだろうか。 Yes. Yes, you do. 冗談はやめてください。ククリュウなしでどうやって家欲の集いを守るというのですか。そういう意味じゃない。まさか飛行隊の今の地位を失うのが怖いのか。何を。なぜこれほどまでに目まぐるしく状況が変わるんだ。ジャスカ、あっちの揉め事は調停しなくていいの。 Was this how it was when cars first became a thing? 今部族じゃこの話題で持ちきりだ。今回の一件を解決しただけでは焼け石に水だろう。それに一番の問題はやはり年祖の翼と小屋のことだと思う。You know, the time when cars were first introduced to society and they completely replaced the horse-drawn carriages and people started to wonder what are horses for anymore. So equestrian was basically relegated to being a hobby and being something that was practiced in areas where you could not get to by car because of the terrain. But horses are still a thing. It's not like we stopped relying on horses, especially in those hard-to-traverse areas. But I do have to say, the car definitely did have a hit. I mean, when was the last time you saw a horse-drawn carriage? For me, it was, gee, I think it was last week. But I got lucky. 野生のククリュウによる襲撃は普段はさほど深刻ではない。ククリュウと人間が衝突する頻度は人と人の衝突頻度と大差ないからな。でも年祖の翼が現れるとすぐに家欲の集いにククリュウは必要かどうかという議論が巻き起こった。心配なんだ。かつての怪人の都での過ちをまた繰り返すのではないかと。
竜を憎んだ当時の長オチカンはエンジン様が作ってくださった平和を打ち砕くところだった。 Yeah, we do not want that to happen again. 事態が悪化する前にチャスカ、この対立を何とかする方法を考えてほしい。ああ、そうする。旅人、君はすでにナタに大きく貢献してくれている。火翼の集いがあれこれ頼めるような人物でないことは分かっているんだが。I'm in. Say no more. After all, Chaska and the Flower Feather Tribe are my friends. そうか、すまない。焦ってつい変な言い方をしてしまった。ひひ、オイラもいるぞ。安心してオイラたちに任せろ。それにしてもあっという間に事態が進行しちゃったわね。あまりにも急すぎて反応する暇もないくらい。つまり裏で誰かがあえて騒ぎ立てていると。 Okay, so it's fishy enough for you to smell it as well. その可能性もあるわ。そっちの調査は私に任せて。それからジャスカ、なるべく控えめに動いてくれるかしら。相手に気づかれないように。ああ、できる限り気をつける。それでオイラたち、まずはどこから手をつけたらいいんだ？ Do you have any idea of a starting point to unravel this mess? 火翼の集いの現状は姉さんと切っても切れない関連性がある。姉さんが人間を襲った理由が分かれば役に立ちそうだ。But will she be willing to even talk to us? Especially you, considering you're probably the only one in this group who can understand her. さっき会った時の態度からして彼女はまだ私を許してくれてないと思う。会話で対立を解決するにはまずは対話を促せる人を見つけるんだ。だからまずは私の母に会いに行こう。 Well, by third party facilitator, you mean you're going to tell on your sister to her mom. Classic. Classic. Just quite literally telling mom. Oh, it's over there. That is far away. That is very far away. Okay, what it would be? Yep, desperate time call for desperate measures. Okay. I think I should actually... wonder if I can fly there. If it's that direction. I probably cannot fly over there all the way there, but I can fly over here and then slowly make my way through there. Okay, so you... the Kukasaurus. Well... let's see how this goes. Smoke does not look safe. Whoa. Whoa, whoa, that's a lot of damage. That's a lot of damage. Wow. Flying through that is not safe. Existing here is not safe. Not safe, not safe. Help, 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 help. Okay, learn to do the hot current stop. Okay, it stopped. Good. It's nice and cool now. Oh. Don't mind if I do. やけどしないようにね。はぜろ。あまり遠くに行くなよ。水遊びの時間。星漬けに夜ですね。次は熱を抑えるか。Easy peasy. Let's unlock some treasure. But the treasure chest is within hot currents. Whew. Damn, these capybaras know what's good. They know where the good place is. They know where the good place is. Right here in the water. Right here in nice, cool water.
No, who? Okay, that's a treasure hunter. I'm gonna leave you alone. There's a fishing spot over there. So I'll just go and mark that on my map for later. And now I need to head over there. Oh, you know what? Why not? Why not just swim? Okay, we are here. We're good. Thank you very much. Now, let's just get up and go tell on Chaska's sister to her mom. Oh, is that a rocking horse? Or just a stationary horse? ああ、小さい頃はよくこの木から飛び降りて姉さんに高台から受け止めてもらってた。 Okay, that sounds like an incredibly dangerous game. 時には同時に木の枝から飛び出して空中で姉さんが私をキャッチしてあっちの高台に投げてくれたりもした。 Sounds incredibly dangerous. 少し大きくなると一緒に近くの海岸でもっと高いところを探して。もう大丈夫だぞ。これ以上聞くとオイラの心臓に悪そうだ。 You know, I sometimes say that if my mother knew what I was up to when I was a child, she would get a heart attack. But the thing I got up to when I was a child is nothing compared to Chaska and her sister. Come on, you two! That was incredibly dangerous. How are you still alive? そうか、面白かったんだが。 It's a bit scary to listen to. I mean, I know everything ended up well considering you're standing here, but still. お前もそう思うのか。まあいい。とにかく今はやるべきことをやろう。 Oh, that's a pretty Cocosaurus. That's a pretty pink Cocosaurus. 母さん、先週も会いに来ただろ。会いに来てる回数はクスコの親父よりも多いんだから。紹介させてくれ。この二人は私の友人、旅人とパイモンだ。こちらは私の母。名前は人間の言葉ではチンプだ。 Does that mean that you understand the Saurian language? いや、わかるというより感じ取れると言った方が正しいかな。しかも一緒に暮らしていた母と姉さんに限ってのことだ。 Somebody needs to introduce the synesthesia beacon to this world. Clearly. 声や姿勢、表情から言いたいことは大体わかる。正確さは8、9割といったところだ。母が私の返事を理解してくれているのかどうかわからない時もあるけど、それでも私たちはコミュニケーションが取れる。きっと心が通じ合ってるんだと思う。安心してくれ。元気だから。ただ姉さんの方はちょっと状況が良くないかも。姉さんは人間を嫌っているが、自ら人を襲ったことは一度もなかったんだ。どうして急に変わってしまったんだろう。チンプ、おばさんは何か知ってたか？母さんもあまりわからないみたいだ。姉さんはもう長い間会いに来ていないらしい。それなら姉さんの今住んでいる場所を教えてくれないか。姉さんと話し合わないと。もしこのまま姉さんと家族の集いが憎しみ合うなら、次に何かあった時私が間に合うかわからない。What did she say? 一緒に行ってくれるそうだ。ありがとう、母さん。Oh, that's good. That's very good. Now, before we head there, I do want to take a look at the place where Chaska grew up in.
Let's see what we have here. We have some dishes over here. A horse. Okay, so it's not a rocking horse, it's a wooden llama. It's actually kind of adorable. And then she said something about a tree. So here. Then something tree. This looks like a nest. This must have been her nest. Now that I look at it. It's a really nice location. Though it does sound dangerous to just throw around a child. So again, I don't think even Chaska herself really cared about how dangerous it was. She sounded like she would have been having fun all the time. Okay, well, where do we go from here? We need to go all the way over there. Whoa, that's far. That's really far. I think I'm actually better off teleporting. Okay, so we are here. I think if I take this route, I should be able to make it. It's very fractured terrain, after all. Yep. Up! Why did the wings not trigger there? Hey, that was scary. That was scary. The wings just would not open. Well, at least Sauron didn't break his legs on that landing, but still. That was kind of scary. I did not plan on doing that. I did make it where I was supposed to be, but I did not plan on it happening like that. There, that's more like it. That's a lot more like it. Then I'll get on that island, climb over there, and see how far I can fly from there. There's a lot of those guys as well. Looks like I'm gonna have to fight one. Well, you come over here where you can get more hits in. There. Good, and now let's go crazy on it. Okay, that should be soon. Hey, whoa! Okay, take a chill pill for a moment. Okay, now we're good. Shields down. Those are so frustrating. Now then, did I have one? No, I did not have one. I did not have one. So just leave a map marker there so that I can remember it next time I arrive. Or next time I get a key, I know there's one over here. Now then, time to fly, I suppose. I mean, I could also... No. Let's just, focus on the task at hand. That's a pretty long climb. Gotta do it in segments. So where we're going is about there. Seems like we should be able to get enough height to get to that destination. Probably could have just used a Kukosaurus to fly over there or something. That's too easy. That's just way too easy.
Okay, and there's a hot current that leads you straight to there, but you need to ride a Kukasaurus to actually take advantage of it. That's a big hole. That's a very big hole. Like, nope, nope, no. Okay, focus. Focus. Our goal is over there. Let's get some, just a bit of extra height. And then glide. Should be able to make it right over there. Not really that far. So if we aim over that segment, and then make our way towards our destination. Shouldn't be too tough. Saurus is definitely the way to go, or at least the intended way, to use Kukasaurus or Chaska to traverse this area. I'm just doing it the hard way because I don't really know. Why am I doing this the hard way? I just am. For some reason, I'm just decided to do this the hard way. That's fine. It's not really that much harder than learning a new mechanic. Okay, this is, looks like that's her nest. Okay, there. The goal is actually not up there at all, it's down here, on the beach. Oh, oh. I'm sorry, Roron. I'm sorry. I thought it was far enough. Well, if she was as far away as possible, there are ways to be there's space all the way in Okanatlan. But this is very far, definitely. ここで待ってろって。わかった。旅人、パイモン。しばらくは表に出ないようにとのことだ。母さんが先に姉さんと話をするから。姉さんは今、人間に対して強烈な敵意を持っている。直接会いに行けば、より複雑な事態になる。Got it. Let's see if Mom can talk some sense into her daughter. Hello, she just jumped at that. Must have been a shock, didn't that one? Koya did not expect Mom to be there. 思ってた以上に複雑だな。この付近に残された痕跡を見る限り、姉さんは人間の襲撃を受けたみたいだ。Oh, no wonder she's hostile. 襲撃？なんだって？ What's wrong? チメ。姉さんの子供も襲撃でさらわれたそうだ。Okay, so I was right about her child being kidnapped. Okay, I did not expect that. When I asked those merchants if they stole her baby, I did not expect her baby to actually be stolen. 奴らは海の方からやってきて、辺りが真っ暗なうちにチメを奪っていった。一体誰の仕業なんだ？昼も夜も探し回った。そしてやっとあいつらたちを見つけた。Oh wait, it was the merchants, wasn't it? Okay, there's a poacher. Okay. Done. テパルのくれたやつ、なかなか使えますね。一気にやっつけちまいましたよ。そばにもう一匹。There was those まさか merchants. 前回取り逃がしたやつか。Yeah, I did ask you a while ago if you stole her baby, and it turns out the answer is yes. So yeah, every bit of hostility was definitely deserved. I mean, seriously, do you expect to steal a Saurian baby and not get the parents on your butt afterwards? I mean, sure, I have a Saurian baby following me around, but that's because its mother is gone.
and I took the place. I'm the one taking care of it in its mother's stead, but what are you? Hunters, poachers, kidnappers? Whole lot. Cheska. You can let go of my leash now. Let me get at them. そんなことより全部捕まえ Let ろ me at them. テパルは金払いがいいからな Let me at them. Oh, looks like Cheska's the one that has to be held back. Though I'd say, not holding back. ジャスカどうしてここに早くあいつを止めろ お前たち一人たりとも逃がさない。 Easy peasy. Easy peasy. こ No. 来るなねえその翼早く俺を連れて行け How will you explain yourselves? レンソの翼が暴走してるみたいだぞ。まずい。母さんたちは怪我をしてるのに、もしあれが爆発したら。元素力だ元素力で暴走を抑えられる誰かどけ。 Let's just get that thing as far away as possible. やばそうだぞ。一時的にしか制御できないようだな。それなら Just yeet that thing out of here. 自分の年素の翼のせいで死ぬかと思ったぜ Well, that can still be arranged, so how about you start talking? 私たちの質問に正直に答えろ。この前姉さんを襲ったのもお前たちなのか。それは違う Come on, I don't speak Saurian, but even I understood that. She called you a liar. まさにそうだとのことだわ。 Well, if you still feel like denying it, I'm sure there's other ways of making you talk. 答えろ。誰の指示だ。テパルだあいつが野生のククリュウを捕まえろって言ったんだそれにここのククリュウはもはや脅威でしかないから早く片付けてくれとテパル。どこかで聞いたことのあるような。 Now, where is this devil person now? 指示はいつも手紙で伝えられるから And I wasn't asking about that. テパルは俺たちとほとんど直接連絡を取らないしたまに姿を見せる時も仮面をかぶってるククリュウや年素の翼の受け渡しも普段はテパルの手下たちを通してしかレンソの翼ってお前たちが作ったんじゃなかったのか。俺たちはただ物を運んで輸入品に見せかけるためのラベルを貼ってるだけだ You dropshippers. 年素の翼の本当の出所を隠すためか。 Oh, why exactly does he want to capture the Saurus? それは本当に知らない知らない。私の銃弾があと何発残ってるか試してみたいのか。勘弁してくれ話すから詳細は教えてもらえなかったがククリュウをできるだけ生きたまま捕まえろって言ってたからなんとなく察しはついている Well, at the very least, there's some good news. If he wants them alive, there is hope that they might still be alive. So, I suppose this means we have a baby to rescue. あくまで推測だがあの制御ボールに込められた機体年素は多分ククリュウから抜かれたものだ Boya? Chill. We still need him for a moment. 姉さんは落ち着いて。まだ傷が残ってるから。おい、続けろ。君たちもさっき見ただろう機体年素を年素の翼にエネルギー供給できるくらい精錬する必要がある油断すれば暴走してしまうだがククリュウは生まれつき機体年素をうまく操れるだからククリュウを媒体にして
もういい。お前たちにさらわれたククリュウたちは今どこにいるんだ？多分まだテパルのところにいるはずだ。だがあいつの拠点に行ったことがあるのはテパルとその手下だけだ。俺たちもこっそり探してはみたんだ。後をつけたこともある。だがどうしても見つからなかった。空の上に隠れてるとかじゃないよな。 Oh, that means we can't go after the ringleader yet. Though I do have a plan. I'm not sure if the traveler is going to come up with the same plan, but I think we could quite easily set up a nice little trap for them, or should I say, give them a Trojan horse. I mean, the traveler can take over the appearance of a Cucosaurus, right? So, if we take the traveler, have the merchants pretend to have captured a Cucosaurus, that Cucosaurus being the traveler, hand over the traveler as a Cucosaurus, and then just have them take us directly to their hideout. I'm pretty sure we can break out of any cage they put us in. That would be glorious if that happened. テパル。テパル。この名前、やはりどこかで聞いたことがあるような。ジャスカ、旅人。Oh, Opa's here. Looks like she did her own investigation and found her way to the same こ spot. の声はアルパ。賊親まで来たのか。ええ、さっきあたりをパトロールしていたら突然爆発音が聞こえて、一体何が起きたの？ Well, let me fill you in. そうだったのね。アルパさん、テパルという名前に聞き覚えはないか？なんとなく印象があるような。確か過去の飛行試練の名簿で見た気がする。え？お前たちの部族のやつなのか？ Perhaps somebody who never managed to pass the trials? いや、火翼の集いのものならもっとちゃんと覚えてるはずだ。Then shall we head back to the tribe and do some investigating? 言われてみれば、確かに火翼の集いの飛行試練に参加しに来たよそ者がいたわね。チャスカはあの頃ちょうど任務中だったから印象が薄いんでしょう。その人は小玉の子から来た職人だったけど、ずっと空に憧れていたみたいだった。それで私たちの飛行隊に入りたいと言ってきたの。小玉の子？それは珍しいな。Quite unexpected. でも残念ながら、いくら頑張っても試練の合格ラインには届かなかった。それどころか、ククリュウに認められることもなかったわ。So he decided to engineer a way to fly. 結局、出翼者になって、悲しげな面持ちでここを去って、小玉の子に帰っていったわ。出翼者。年祖の翼を作ったのは、まさかククリュウに仕返しをするためか？それか、もしかしたら空を飛べなくなった悲しみを埋めるためかも。どんな動機があるにせよ、ククリュウの命を踏みにじっていい理由にはならない。まずはこの者たちを連れ戻して真相を公にし、一刻も早くこの事件を解決しよう。 Off to jail with you. 待ってチャスカ、前に言ったことを覚えてる？相手に気づかれないように。彼らのリーダーはまだ現れていないし、年祖の翼の動力源に関することもあくまで推測に過ぎないわ。この人たちをみんなの前に立たせても、年祖の翼を支持する人たちを説得する十分な材料にはならない。むしろ余計に対立が激しくなってしまうだけよ。この前の出来事のせいでククリュウに不満を抱いている人も大勢いるから。まさかそれが目的でテパルは今さら姉さんを捕まえに来たのか？それは俺もわからん。でもテパルは確かに俺たちにククリュウの悪口をたくさん言うように、ククリュウが嫌いな奴にはいくらか金をつかませろと。でもコヤが人間を襲ったのは子供がさらわれたからだろ？感情にとらわれた人は
なかなか自らの考えを変えないものよ。もっと反論のつかない証拠が現れない限りは。You mean something like catching Tefal himself? さすが理解が早いわね。その前にこの人たちは私が火翼の集いまで連れ帰りましょう。火翼の集いで活動している小隊のメンバーたちも一網打尽にしておくわ。また対立を煽るような機会は与えないから。わかった。対立を根本から解消するにはテパルをどうにかしないとな。児玉の子に手がかりがあるといいんだが。今は急いでこの状況を何とかしないと。話があるなら落ち着いてからにしよう。母さん、それから姉さん、まずはここでゆっくり怪我を治して。先に行ってる。It's too bad we don't have any translation to what they are saying. Oh! Thank you very much, game, just as I was thinking. If you're worried, go ahead and follow her. Don't worry about me, Mom can take care of herself. Got it. Aw. Alright. Next stage of the journey is to go to the Children of Echoes and see some intel, find out if anyone among them has heard of this engineer, who may have crossed quite a serious line. アルパの話だとテパルは児玉の子から来たんだよな。どうやって探せばいいんだ？児玉の子の知り合いに助けを求めるのが早い。この時間一番捕まえやすいのはシロネ。起きる時間だ。Okay, I'm guessing Shilin is up a tree taking a nap. Yep, there she is. あんたたちね。 Managed to sneak out for a few ちょっと minutes. 待って。今木から降りるから。 Found a nice nap-sized gap in her schedule and took it. It seems like the two of you share the love of climbing trees. 私が木に登るのはより遠くを見たりより長く飛んだりするためだ。普通は木の上で休んだりしない。 Oh, me neither. I mean, I'd be afraid of falling off a tree while tossing and turning in my sleep. 誰もがあんたみたいに一日中世話しなく動き回ってるわけじゃないっつうの。さて、一体どういう要件でうちの貴重な休み時間を邪魔しに来たの？すまないシロネ。だが緊急の要件なんだ。テパルという職人を知らないか？テパル？確かプマンチの息子かな。Is he at the tribe right now? いや、数年前からいないけど。てか、そいつを探してどうするわけ？ Well, he appears to have gotten himself into quite a bit of trouble. なんその翼？テパルのやつ、相変わらずとんでもないものを作ってんだね。はあ、今日の休み時間はこれで終わりらしい。相変わらずって前も似たような研究をしてたのか？そうだよ。火翼の集いから帰ってきてから人工物で空を飛ぶ方法を研究し始めたんだ。出力者になった後か。人工物ってお前が作ってくれた銃みたいなものか？あんたのその銃は一番誇り高いククリュウよりも手なずけるのが難しいんだ。それとテパルが手に入れたがってたのは才能のない一般人でも自由に空を飛べる道具。 Okay, so basically, based on this, Chaska is flying on hard mode. It would be so much easier to just tame a Kukosaurus and fly on one of those than try to handle her gun. Well, I have to say, gun surfing does not sound like it would be very easy. So I can definitely see that. でも
あの頃のテパルはいつも失敗してた。工房を何度も爆破して、自分の命さえ危うかったんだ。だからその後のことは気にしてなかったよ。テパルの両親は若い頃から外を旅してて、テパルが生まれてから部族に戻ってきた。でも偏僻な場所に住んでいて、人付き合いも多くなかった。だからみんなあんまりあの人たちとは親しくないんだよね。テパルについて詳しく知りたいのなら、やっぱり家族に当たった方がいいと思うな。Well, that might be a good す idea. ぐにプマーを呼んでくるから、あんたたちはうちの工房の前で待ってて。But sheesh, it's gonna be hard to explain to a parent that what their child has gotten up to. Oh, wrong way. Wrong way. This is where we're supposed to go. And that way. So I think I'm at the wrong elevation. Yeah, I'm definitely at the wrong elevation. Oh well, not really that hard to get back where I'm supposed to be. Let's just land over here. Take a bit of a break to restore some stamina, take a breather. Hey! And then try not to mess up a fly up. And there we are. We are still at the wrong elevation. But that's no problem at all. That's no problem at all, just stops the stairs. Yep, and now we're at the right place. Omatase. この人がテパルの母親、プマーだよ。こんにちは。オイラたちは。挨拶は結構です。あの子のことはあまり話したくないので。Sounds like a relationship with the parents is not very good. あの子は私たちとは関係ないですから。あんな子。うちの子じゃありません。Okay, the relationship with the parents is very bad. テパルに見えているのは空を飛ぶ白チュームだけ。私たちがいくら説得しても目を覚まそうとしない。最後に去っていく直前には地上の奴らに指図されないで済むように空に工房を建てるとかなんとか言ってました。こちらはテパルが残した手記です。知りたいことがあるのなら自分たちで確認してください。最初からあんな子はいなかった。あの子も私を母親だとは認めていなかったしね。That's some serious bad blood between the family members there. こんなに仲が悪かったとは。Now, I'm not sure which would have been harder. Explain to a loving mother that her child is making a big mistake. Or listening to what we just heard. プマーの旦那さん、つまりテパルの父親はちょっと前に亡くなったの。テパルは父親の葬式にさえ来なかった。Filial piety zero. だからプマーはもうテパルのことを完全に諦めちゃったのかも。うちはプマーを慰めてくる。また後で話そう。ああ、頼む。Mm-hmm. じゃあ今はこの手記しか手がかりがないってことか？何が書いてあるんだ？ Now, let's take a look, shall we? Okay, we have some pretty pictures. Seems to be hot air balloons. Well, double-decker hot air balloons, apparently. I wonder if this is the hot air balloon we saw way back when we were doing some detonation work.
There was that balloon there that was flying suspiciously high after all. But right, let's just see. There's just a few logs. Okay, log number 97. The experiment was a failure. As expected, the technology of Okanawa on the Cinder City is not so easily replicated. The floating device, bereft of the relic sport, fell quickly. Is that a power output issue or a weight issue? It seems that we'll have to rely on components obtained from Cinder City for the time being. Log number 120. Those blasted British doors! How dare they question my ideals? Well, it's just a few smashed workshops. If we cannot even take such a minuscule risk, how can we ever surpass our predecessors? Whatever. The relic remains within my possession. As long as I continue my research, I will surely make progress. Log number 133. Even Father and Puma refuse to support me now. Put up to it by those Bulgarians in the tribe, I'm sure. But so what? So what if no one in the world supports me? I have my own ways. It is time to leave this place. My dream is the entire sky itself. 年祖の翼の初期構想、それから空中工房の構想、怪人の都オシカナタ。年祖の翼の技術のプロトタイプはオシカナタのものみたいだな。まさか本当に空に浮かぶ工房を作ろうとしてたのか？あいつ一人だけでそんなことできるのかよ。Actually, about the balloon sketch. Haven't I seen that somewhere before? あ、試練会場の上にあったやつだ。めちゃくちゃ高く飛んでた気球じゃないか？あの気球が現れてしばらく経つけど、どうやってあそこへ飛んでいったのかは誰も知らなかった。でも誰かが意図的に飛ばしたのでなく、何かしらの問題が起きて、より高い雲の上から今の高さまで降りてきたものだったんだとしたら。In other words, it could be 空中工房の一部ってことか？その可能性は高い。だからイシドルでさえテパルの拠点がどこにあるか知らなかったわけだ。I guess we need to ま keep さ our か eye in the 雲の上 sky. に隠れていたとは。まさか本当に空の上に隠されてるなんてな。でも一体どうやって行けばいいんだ？チャスカ、お前はあんなに高く飛べるか？ I think it's a bit high even for Chaska. それは難易度が高すぎる。それに旅人も連れて行くとなると、なおさら不可能だ。たとえ年祖の翼を使っても、あんなに高くは飛べないはずだ。この手記に書いてある異物を使わない限り。異物はまだテパルが持ってるはずだけど、期待はできそうにないよな。Can you fly up that high, Paimon? 飛べるか？どう考えても飛べるわけないだろう。第一、オイラを一人でテパルと戦わせて心が痛まないのかよ。安心しろ。私たちが方法を思いつかないからってみんなもそうとは限らない。火翼の集いの飛行マスターは私だけじゃないんだからな。あ、そうだな。アルパに聞くのも良さそうだぞ。 Maybe we can recruit some help from a Kukosaurus. I mean, I know a couple who might be willing to help. Well, it does require a bit of pride swallowing and letting go of grudges, but I'm pretty sure there is at least one Kukosaurus willing to help. ムトタもかつては飛行隊の達人だった。火翼の集いに戻って二人の意見を聞いてみよう。And I suppose it's back to the tribe. Let's just get over here and walk the rest of the way to our destination. Still wonder how we're going to get all the way up there. I mean, we are talking about a balloon somewhere high up in the sky that is very similar to that one.
But it's not that one. Okay, Mototo. Alpha. チャス Any カ ideas? やっと戻ってきたか。部族の雰囲気はどんどん険悪になっている。調査に進展はあったか？私たちが飛行隊をひいきして年祖の翼を弾圧するために商人たちを押さえつけたんじゃないかと疑っている者もいるわ。Things are still escalating even though we've rounded up the merchants. Maybe there are other parties out there planning the flames as well. いくつかの手がかりは見つけたが、確固たる証拠を見つけるにはまだ一つ難関が。怪人の都の遺物。これほどの年数を経てもなお、オチカンの残した毒が対立を引き起こすとは。空中工房、試練用の熱気球。次の目的地はこの2つね。Mm-hmm. Any ideas how we can get up there? ククリュウでも年祖の翼でもあんなに高くは飛べないわ。そんな場所にテパルは本当にいるのかしら。うん。方法はないわけではないが。本当か？試練会場に噴出口があったのを覚えているか？以前は地脈の異常と滞りによって気体燃素が不足していた。しかし気体燃素が充満している今、逆にそれを塞いだら。つまり一番高いところの噴出口だけを残して全ての圧力をそこに集中させるのか？そうすれば集まった気体燃素は最高地点で強烈な風圧を生成する。そしたらオイラたちは風に乗って上に飛べるってことか？ I'm feeling my Trojan horse plan would have been simpler. そういうことだ。リスクはあるが、チャスカの技術ならいけるだろう。本当に危険な策ね。でも確かに可能性はある。噴出口の塞ぎ方については試練会場のインカナックに聞いてみるといい。チャスカ、空中工房とやらが空に浮かんでいる証拠をつかめるかどうかは君たちにかかっている。Huh. Oh, how exactly is this going to turn out? Yeah, so just consult the map real quickly. Okay, so it's just over there. Just somewhere around this area. Yeah, we need to plug up some. なるほど。ずいぶん大胆な考えね。インカナック、時間が Terrible ないんだ。 indeed. 噴出口を一刻も早く塞げないか？技術面から言えばしっかり計測してプランニングまでしてから具体的な施策に落とし込むべきだと思うけど。 No, we're in a あん hurry. たたちはなら単純で乱暴極まりない方法しかないわ。あそこの固形燃素が見える？前に調べた時内部に何かしらの安定した構造ができてて、そう簡単に壊れなくなってるのが分かっ。でも同じ理由で構造上の弱点も生じてる。一気にダメージを受けなければ大丈夫なんだけど、一斉に攻撃したら何か起こるのか？そのまま崩れるわ。なるほどな。計画は大体分かった。さすがね。角度を合わせて全弱点を一斉に攻撃して噴出口に向かって叩き落とせば。確かに単純で乱暴極まりないプランだな。It certainly is a rough plan. I suppose we need. It is also a plan that we must take. And why is it so hot over there? おい見ろ、噴出口の上にちょうど固形燃素があるぞ。 It also looks like Shasta is not as affected by the hot steam. Yeah, we were too far. Yeah, that's
Now then, where can I recharge? There should be something to recharge with in the area. Like there. And this is so slow to ascend. Ascending and descending is so slow. Whoa! That was the last one. Now it should be focused on one spot, all that steam. So we should be able to go over there and fly very high. Tabibitoはどうやって上に上がればいいんだ？姉さんに乗ればお前たちも上に来られる。ずっと私たちについてきてくれてたんだ。Hey, it's nice to see Koya warm up to humans at least long enough to work together to war against a common enemy. 全然気づかなかったぞ。 Why didn't she come and join us? 人間の部族に近づきたくなかったのか、私に近づきたくなかったのかもしれない。でも今は姉さんの力が必要だ。うわー、呼んでないのに来てくれたぞ。あ、姉さんの子供は多分上にいる。準備ができたらそのテパルってやつに会いに行こう。Let's go give this guy a piece of our minds. And somebody better hold on to Koya so that she doesn't decide to, well, go all John Wick on the guy. So how high are we going to go? Apparently the answer is that high. Well, wow. That's high. こんなに早く飛ぶのは初めてだぞ。痛そうだ。 Try to keep your dinner down, Pavana. At least we made it in one piece. ああ、見た目は部族の熱気球と変わらないが、中身は完全に改造されているな。改造した部分が故障したせいで、本来もっと高く飛んでいたものが見えるほどの高さまで落ちてきたんだろう。Can you tell what the issue is? テパルの手記があるから大丈夫だ。普段銃が壊れた時も自分でいじってるしな。こんなとこだろう。あとはここをもう一発蹴ればいい。A kick? It's a hot air balloon on an old TV. 普段もこんな風に銃の手入れをしてるのかよ。本当に動き出したぞ。 Oh, it actually worked. It actually worked. Time to head up high to a new area. 空飛ぶ工房なんてこの目で見てなかったら信じられなかっただろうな。 Whoa. So there's a whole area locked behind a quest. すでにこんなにすごい技術を持ってるのに、なんでテパルのやつは年祖の翼にこだわったんだ？ How are we still breathing? The air must be really thin up here. 手記によれば、私たちが今立っている足場には怪人の都から取ってきた部品が使われているから量産できないらしい。それにさっきの移動方法を見る限り機動性も保証できない。自由に空を飛ぶことに憧れているテパルにとっては
まだまだ夢には程遠く感じられたのかもな。でも異物を持ってるなら自分で飛べるようなプロトタイプを作るのも難しくなかったんじゃないのか？ Well, I guess we can try and find out how high we are as soon as we get out of the cutscene. なんでわざわざ工房を建てて量産しようと思ったんだ？ Well, if he can come and go freely from the workshop, he probably built himself prototype of those wings for himself. 全然わかんないぞ。もしかしてテパルの夢は自由に飛ぶことだけじゃなかったのか？工房でその答えが見つかるといいな。Yeah, Madoka did break the sky. That was quite an impressive feat, I have to say. It was the first major hint to something being fake. But how the sky is fake, that hasn't been explained yet. So I expect it ended up being explained later. I take it that event was something I could never experience again. Okay, now where are we? We are somewhere. Okay, so introduction of Soccer Bush. Okay. It's kinda hard to remember all the details, though. Okay, so we are so high we're not even on the map anymore. You better be careful not to fall off. As I look around, take in the view, the clouds are surrounding us. So we're about the level at which cumulonimbus clouds appear. About the cumulus height, just slightly above, but below the limit for those fine, thin clouds that are very high up. So yeah, the air should be breathable up here. We're not yet that high that you can't breathe here. But if you're not used to it, it would be difficult. But a traveler is of a superior species that can survive anything. So I'm sure she'd be fine. And I think everybody in the team needs a bit of a snack. Oh, that was still on food. 76 chickens. Okay, that's good. And there is a captive over there. Yep, there's... Be free! Fly! Fly away! Be free! Okay, over there is rather difficult to access. Well, thankfully, we did get a bar chest. So just a quick hop, skip, and a jump. Up, how do I... There. That's how. Mada iki wa aru. Kasuka ni na. これらの檻はおそらく年素を吸い取るための装置だろう。年素をすべて吸い取られたククリュウは極度の衰弱状態に陥り、移動さえ困難になる。この子たちはテパルを片付けてから助けに来るしかない。That guy has some serious punishment coming his way. Oh, there's another notebook here. どれどれ。年素の研究に関するものだな。記録ナンバー330の支援のもと、ついに空中工房を起動した。Full support.
8割方の機能は怪人の都の遺物に頼っているが、少なくとも最初の一歩は踏み出せた。 Who on earth is your sponsor? Oh, please don't tell me it's Doctor again. 記録ナンバー348、遺物の解析作業は順調だ。すぐに複製して量産できる。この時代を超えた発明品を年祖の翼と名付けるつもりだ。予感がするぞ。記録ナンバー377、年祖の翼の小型化によって新しい問題が引き起こされた。機体年祖は精錬中に不安定な性質を見せている。精錬実験の進捗を遅らせるべきだと考えているが、私は自分が失敗し続けるような人間ではないことを証明しなければならない。記録ナンバー114、ククリュウを利用した機体年祖の精錬実験が成功した。記録ナンバー117、正体とハンターを雇って野生のククリュウの収集を開始した。記録ナンバー121、年素収集の効率にブレイクスルーが起きる。書き直した痕跡が多すぎるぞ。But based on the context, it sounds like it's supposed to be somebody's name. ああ、テパルが前に手記で言ってた捨てのことだな。誰かが裏で彼の実験を支えていたんだ。でもこの手記、どうして途中で記録ナンバーが戻ってるんだ？ Yeah, and the tone seemed to change a lot too. 今はあれこれ考えてる場合じゃない。手記を持って先に進もう。The notebook is practically a book of confession. Now then. 見たことのない仕掛けだな。これも怪人の都の部品で作られているようだ。また一発蹴ってみるとか言い出すんじゃないだろうな。Well, not quite. Not quite a nice, strong kick, more like a... Okay, so we need to go over there. 風が立つぞ。今回は思い切り蹴ってみるだけじゃ済まなそうだな。弱点を狙って攻撃しよう。Thank you so much for the treasure. Just a bit more investigation of the Emerald Workshop. I wish it was on the map. That way I could actually select something below and quite seriously check how high up in the sky we are. Yeah, fun safe sky balloon parkour indeed. It's so high up I can't even see the ground. The clouds are in the way. Certainly is something. This looks like a battle arena. テパルが異物とプロトタイプを使って連れてきたんだ。気をつけろ。Yep, I knew it was a battle arena. お静かに。やさ、はっ、せい、と。反省しなさい。バシャバシャすいな。いけ、もう目を閉じて。いや。Let's just recharge, everybody. Well, we're fine. We are perfectly fine. No, what's on the shelf? 見ろ、ここにも記録がたくさんあるぞ。 Let's take a look and hope that there's some useful information inside. 記録ナンバー403は私に新しい仲間を紹介してくれた。
みんな私の夢に賛同してくれている。私はみんなに語った。生まれつき羽を持つ竜がいて、生まれつき才能を持つ人もいて、彼らは私たちが見上げることしかできない空を持っている。私はみんなに語った。しかし進歩によって個体間の差異は鳴らされる。人類が道具を手にして野獣を恐れなくなったように、弱者が法律を味方につけて強者を恐れなくなったように、私はみんなに語った。我々の研究、私の年祖の翼はまさに人類に新たな進歩をもたらそうとしている。全ての人が同じ空を分かち合えるんだ。時が来ればもう私を誇りに思ってくれるだろう。 I really hope to find some page where whoever redacted this information forgot to scratch off the name. 全ての人が同じ青空を分かち合う。本当にそんなことが可能なら、もし本当に実現できれば、多くの悲劇を止めることができた。だがテパル、お前に年祖を奪われた竜たちは、お前のやってることは分かち合いなんかじゃない、略奪だ。絶対に許さない。Just go. 気にしないでくれ。ここにはもう他の証拠はないみたいだ。Let's move along. Still have a lot to explore and investigate. This place is pretty big after all. I see a cage over there. How about I see if I can take a bit of a pot shot at it. Play the card. See. That was too low. Let's adjust a bit. Too high. Too low. Am I too far away for this to register? By any chance? I think I'm just too far away. I think I'm simply too far away. I need to be closer. Okay, that should be pretty clean cut path. Yep, this is much closer. Or, no, I did hit it. I did actually hit it. It's open. I did successfully open it by just taking a pot shot at it. The poor Sauron is just too tired to fly. Okay, there's a cage right in front of us. Okay, there's a lot of them that are just too tired to fly, poor things. I don't mind if I do take you all of your resources. Well, at least the device, the cage for energy draining is off now, so they can actually take a breather and start recovering. Slowly. And, of course, we can later come back here with reinforcements. Okay, that Saurian is fit to fly. Go, be free! Something shot at me. Whoa! Something shot at me.
It's you? Okay, it was one of those things. Oh! No. It looked like a chest, but that was just imagining it. Kind of worried about not being able to come back here later, so there is an incentive to make sure I don't miss anything. He's stuck with something. There's a chest here, but how do I... Guess by clearing the puzzle? Yep. Thank you very much. Oh! I was trying to take a shot at one of the cages over there, but it's too far. And we probably already hit it. Now, is this a boss fight? Certainly looks like an arena ここ again. が工房の中心エリアらしいな。でも来る途中で小さいククリュウなんか見かけなかったぞ。Always seen as adults. とにかくこの辺りを捜索しよう。それでも地名の痕跡がなかったら、最初からもう一度探し直そう。Definitely. あ、ジャスカ、旅人、こっちに来てみろ。 Oh, Paimon, you found something. 地名が見つかったか。あ、いや、でもテパルの別の記録を見つけたぞ。 Yeah, let's give it a read. Maybe there's some clues. Please be 記録 some ナンバ clues. ー428。やはり私たちはに黙って機体年素の精錬実験を再開することにした。年素の翼の完成まであとほんの一歩のところまで来たんだ。ここで立ち止まるわけにはいかない。記録ナンバー436が今日伏竜を媒体に年素を精錬する方法を提案してきた。確かに実現できそうな方法ではあるが、それはさすがに。いずれにせよ、私たちが秘密裏に進めている実験が成功すれば、がそんなことを考える必要は。Hold on, what? Okay, interesting. So, using the Kukusaurus as an intermediary wasn't Teppel's plan? He was trying to figure... Did I read this correctly? That he was actually trying to figure out Plan B? While his mysterious benefactor was the one who suggested using the four unfortunate things as an intermediary. Interesting. Okay, so we have gone down from burn him at the stake to a slightly milder form of punishment. 記録ナンバー443。実験は早速明日決行する。もうすぐの誕生日だ。彼女にサプライズを用意してやりたい。Okay, so this mysterious benefactor is a woman. And by the sound of it, it's somebody who Teppel is very familiar with.
記録ナンバー444。 I mean, why else would he care about their birthday? Oh, it's not his mom, is it? あれ、この記録なんでタイトルしか書いてないんだ？タイトルを書いた人が実験の経過を記録できなかったのかもしれないな。I mean, what better way would there be to make sure nobody suspects you than to act like you and your son are so estranged you've disowned him? Yeah, but there were some results to this experience that were not written down, but there's more. Keep reading. 記録ナンバー0。この前の事故では多くの仲間たちが犠牲になった。中には愛する人や友人、そして子供も。しかしだからといって立ち止まるわけにはいかない。彼らの意志は私たちが受け継ぎ、彼らの夢は私たちが実現する。今日からは人工的に気体燃素を精錬する方法を諦め、黒竜から得ることにする。ずっと野外で生きていた獣たちは人類に何の貢献もしていない。しかし彼らを犠牲にして人類を進歩させることができるならば、It's like Temple completely それは changed. 彼らが生み出せる最大の価値となる。It almost feels like these logs are written by more than one person. Maybe I'm imagining it. 行動しやすいよう引き続き空中工房を拡張しながら、この工房を徐々に火翼の集いの近くに移すことにする。すべてはすべての人が同じ青空を分かち合うため。 But what about the birds that were there first? すべてはテパルの夢を実現するため。 Oh. They were definitely written by at least 2 different people. この書き方、それにまた途中から番号が0で始まってる。まさか最初に記録を書いていたテパルはもう。 If that's the case, who exactly have we been pursuing? 記録の後ろに手紙が挟まってる。プマーがテパルに当てて書いたものだ。A letter? From Bulma. テパル、あなたが今どこにいて、この手紙をどこに届けるべきなのか、私には分かりません。だから賭けのつもりで手紙を火翼の集いに送ってみました。お父さんの病状が深刻になってきました。今までどんなに争っていたとしても、それでも実の父親なのよ。どうか帰ってきて会ってあげて。 Oh. So that's what happened. So the artificial refinement process experiment was a major catastrophic failure where many lives were lost. Presumably Depal himself was among the victims. But somebody took on the project and started continuing it. In his stead, abandoned the artificial refinement and went the whole extract the energy from life Kukusaurus route. And by the time this letter arrived, most likely by the time this letter was even sent, Tepal was already dead. So he didn't miss his father's funeral because he didn't care about his family. He had already joined his father along by the time the letter had arrived. In a very different sense. Okay, how are we supposed to explain this to his mother? I don't have the bedside manners to explain this to his mother. Let's just hope the Traveler does. Because this is something she needs to know. As much as it hurts, she needs to know. Can't have her resenting her son for something he didn't do. あなたがお父さんと私を嫌っていることは分かっています。あなたが憧れているのは
空と生みの母親だけだということも。 Oh, wait. He was also adopted? Wait, could this mysterious wait. I said the mysterious benefactor might be his mom, but maybe it's not this mom, but the biological mom. So that's why he never called her mother. Does explain a lot of things. それでも私たちはあなたが帰ってくるのを待っています。もしかしたらお父さんに会える最後の機会になるかもしれません。 Unfortunately, it looks like it was Teppel's adopted father who was the one who joined him in the end, and not the other way around. プマってテパルの生みの母親じゃなかったのか？テパルが認めてないとかっていうのは怒ってそんな風に言っただけかと思ってたぞ。テパルの父親が亡くなったのは最近みたいだな。手紙が新しい。でもさっきの記録は古かった。テパルが父親の葬儀に行けなかったのはおそらくテパルがすでに亡くなっていたからだろう。 Then I would take it the benefactor found in his workshop is his real mom. どうしてこの手紙を火翼の集いに送ったのか。どうしてテパルが空に憧れたのか。そしてどうやって怪人の都の遺物を手に入れたのか。 Sounds like his mother was of the Flower Feather clan to me. もう答えは出ていると思う。そう、テパルは私が出力者になった後、目的もなく外をさまよっていた時に産んだ子よ。テパルの誕生は私に希望を与えてくれた。将来この子の母親は空をかける騎士であるべきだ。だらだら Was you? 出力者でいてはいけないんだってね。 You're the one? Okay, I expected a lot of people. Well, I did not expect a lot of people, but you were like... She was not even on the list. でもあの子の父親は部族に戻って子供に安定した生活をさせてやりたいと考えていた。言い争っているうちに関係は崩れていったわ。旅の中で一緒に故郷に帰る別の仲間ができて、テパルの父親はその人と新しい家族になったわ。だから私は一人で家族の集いに戻ってきた。This was certainly a twist I did not expect. Out of all people, it had to be her. まさか彼らと共に児玉の子に行ってしまったあの子が心の中ではずっと空に憧れていたなんてチャスカにはわかるかしら。あの子が私の目の前に現れて飛行試練に参加したいと言った時の驚きと喜び、あの子が私の族親としての地位を借りずに身分を隠して自分の力で空を飛びたいと言った時の誇らしい気持ち、あの子がククリュウに拒絶されて傷を負った昔の私と同じように出力者になることを余儀なくされた時の苦しみ。よくも堂々と私たちの前に立てるな。誤解しないでチャスカ。君たちと喧嘩したいわけじゃないの。話し合いましょう。君がずっとそうしてきたように。 What's there to even talk about? ここへ来るまでにテパルの願いを知ったでしょう。すべての人が同じ青空を分かち合えるように。 Yeah, well, considering she's the ringleader, then the... Yeah. Okay, I have to admit, the Trojan horse plan was pretty brilliant, but it would have failed miserably because the ringleader would have been aware of it. Well played. Well played. もしあの子の夢が実現できたら、これからはもう二度と出力者なんて生まれなくなる。私たちが空中で出せる力も以前よりはるかにいいものになるわ。戦争がもたらす悲しい出来事も大幅に減って、クイクのような悲劇も二度と起きなくなる。 But at what cost? チャスカ、年祖の翼をこのままなかったものにするなんて悔しいと思わない？それでも対立を煽っていい理由にはならない。
部族の中で巻き起こってる議論のことかしら。人々に新しい物事をすぐに受け入れてもらうにはこういう方法を取るしかないのよ。母親が子供に苦い薬を飲ませるのは子供たちを痛めつけるためじゃないでしょ。たとえ一時的に辛い思いをしても子供はいずれ母親を理解してくれる。年祖の翼はまさに苦い薬のようなものよ。いつまでもククリュウにべったりじゃ火翼の集いは進歩しないわ。火翼の集いが年祖の翼を完全に受け入れた時には、たとえ年祖の精霊の裏側を知ってもみんな諦めたりしないと思うわ。そして自分たちに言い聞かせるでしょうね。この大きな利益には多少のククリュウを犠牲にするだけの価値があると。きっと天空を支配する力を手放したりはしない。Your clan treats these Kugasaurus like family, and you suggest something like that? ただ、まさか君たちの調査がこんなに早く進むとは思わなかったわ。年祖の翼はまだ出てきたばかりなのに。お前の計画は完璧とは程遠い。でも、まだ間に合うわ。ジャスカ、旅人、君たちは人類の希望。Again, this is one of those situations where the goal is fine, but does the end justify the means? 君たちに責められるのは分かってた。でも、人類とナタに対する私の熱い気持ちは決して嘘じゃないのよ。Because of Phlogiston Wings, if they become a major thing, then that would definitely save lives. It would make deployment a lot faster, it would allow people to escape danger a lot quicker, so there's a lot of good things that would come from it. But does that justify sacrificing the other part of your family? Because after all, the Saurians to these tribes, they're not pets. They are very much like family. Like part of the family. And she's just suggesting sacrificing that. Yeah, if the information of how the power source came out right now, nobody would want to touch those things. シャスカは知ってるでしょ。私は火翼の集いのみんなを自分の子供のように思っているわ。同じ人間としてどうか私の考えを理解してほしい。Ah, you wish. アルパさん、ナタは人間だけのものじゃない。そして人間としての私だけが存在するわけじゃない。Right now you are also trying to convince a girl that was raised by Saurians to sacrifice Saurians. Not gonna happen. She's much more likely to sick Koya at you than use Koya as a fuel source. 今まで何度アビスはナタを襲ってきた。たとえアビスの勢力が私たちより強くなろうと、ナタは今でも人と竜の国だ。前にアルパさんが言ったんだぞ。武力で成し遂げた和解は数日もすれば崩れる。なぜならつながりこそが文明の礎だから。人間と竜のつながりを無視して己の力だけを追い求めるのは自分の腕をへし折って武器にするようなものだろう。本能にのみ支配される竜たちが人間のつながりを理解できるわけがないでしょう。Are you actually blind? Look! Look at Koya. Look at Koya's mom. Look at Chaska. Look at their bond and tell me that it's just pure instinct. あんなやつがどうして竜騎士になれたんだよ。Well, maybe the Kukasaur instincts are not so different from ours because clearly she had them full too. あいつらは強者の呼びかけにしか応じない。弱者に対しては目もくれないわ。怪人の都から逃げてきたばかりの私や絶望の淵にいたテパルのような存在にはね、弱肉強食しか知らない者は私たちが彼らより強いと知った時だけ従順になるの。つまり
いつ裏切られてもおかしくないのよ。アルパ、彼らが出力者を拒絶するのは人間に空の上で死んでほしくないからだ。チャスカ、年祖の抽出はククリュウの中でも人間に従順ではない野生のククリュウだけを使うと約束してもいいわ。あいにく私の母さんと姉さん、それから私自身も従順ではない野生のククリュウだ。私たちにも家族がいて仲間がいて子供がいる。たとえ自分の身を守れたとしても、みんなが檻の中で悲しく泣いている姿なんて見たくない。そう、やっぱり説得に応じてくれないのね。それならこれを見なさい。 Oh, you're not going to use a hostage, are you? She is going to use a hostage. How dare... Okay, this is personal. Okay, Koya, I'm not gonna stop you anymore. I'm not gonna hold you back. I'm not going to do anything to prevent you from going to your baby or from punishing the perpetrator. Go! Go get a girl. まさかチメか？アルパ、軽率な行動はやめておきなさい。この子をこれ以上痛い目に遭わせたくなければね。これ年祖を吸い取るための檻だぞ。 You're actually going to do that to a tiny child. ここに来る前にすでに手下に伝えてあるわ。部族の最強の戦士も最強の援軍もいないうちに火翼の集いを引き継ぐように。 What happened to only using the most unruly Saurians for the project? 引き継ぐ？ムトタたちに何をするつもりだ？保守派の消滅の時期を早めてあげるだけよ。チャスカ、君たちがこんなに追い詰めなければ私もこんなことをするつもりはなかったんだけど、君たちが私に賛同してくれないのなら地上の全てが落ち着くまでおとなしくここにいてちょうだい。何が話し合いましょうだ。私たちを足止めするのが真の目的だったんだな。いいえ、チャスカ、君たちに理解してもらいたかったのは本当よ。君たちは人類の中でも稀に見る強い者たちよ。武器を下ろせばこの小さな子の命が脅かされることはないと。私たちがこの局面を乗り越えたら君たちとその古竜は無事にここから出してあげる。ただ半月程度ここでおとなしくしてくれればいいの。 You really expect the Pyro Archon is going to let you get away with a coup? 火翼の集いの大多数の人たちが私たちの夢に賛同してくれるなら。火翼の集いはお前たちの歪んだ夢を認めたりしない。そうかしら。おとなしくここで結果を待っていればいいわ。どうしよう。火翼の集いの大多数が抵抗したとしてもムトタおじさんが危ないぞ。これ以上時間を無駄にしないで。さあ、武器を下ろして檻に入りなさい。くそー、チメはまだあいつのところにいるし、本当にどうすることもできないのかよ。Koya, what are you going to do? What are you going to do? Nessa. 何の話をしてるんだい。時間稼ぎはそのくらいにして武器を置いてさ。Oh! 異物が。 Oh! Now! Time to now it's time to act. 見て Alright, here we go. Here we go. 夢なき眠りへようこそ。アルバ、
諦めろ。お前はこういう交渉は苦手だろう。荷物の様子がなんかおかしいぞ。Okay, that was quick, but what are we going to do about that thing? What about the baby? こいつ道連れにするつもりか。どういうこと？荷物はもう安定しているはずなのに。さっきの戦闘の影響か。このままだとこの攻防は持たないぞ。そんな、この真下は私の火薬の集いなのに。Okay, leave the workshop to me. You'll deal with the relic. If we don't solve this problem at the source, this whole place will come crashing down. わかった。すごい力だ。この前のおもちゃとは全然違う。だが工房から離れた場所で爆発させられるなら、ここにも火力の集いにも影響を及ぼさない。姉さん、もう一度 It's gonna be very bad if this falls. 一緒にこいつを空に持っていくんだ。安心しろ。臨界点が来る前に投げ飛ばす自信はある。せいぜい軽傷程度で済むさ。姉さんが最後に私をキャッチしてくれれば問題ない。もう長くは持たない。今すぐ。冗談も大概にしなさい。アルパ、お前は一体。What are you going to do? 君は甘すぎるわ。こんなリスクの高い方法で解決しようっていうのは、火力の集いの安全をあの竜に任せていいわけがないでしょう。まさかそれをもって飛び出す方が私の作戦より成功率が高いとでも？臨界点の前でその爆発範囲から脱出するのは、かつての出力者にとっては少々厳しい話ね。でもそれをもって一緒に空で死ぬことならできるわ。ここなら無足を巻き込まない。英雄のように死ねると思うなよ。Okay, Chaska. Do your best. You've almost got it. Your terminal velocity is higher than its. Oh! Okay. How is everybody? That looks, Koya looked like it was way too close to. Okay, they're fine. They're fine. Thank goodness. Thank goodness they're fine. Thank goodness. Everybody's okay. And the villain doesn't get to die, hero. 怪我はどうだ？見せてくれ。大したことはないって。私の下に飛んできてくれと言ったのに、どうして私を守って。ミスっただって？こんな時まで本当に頑固だな。ジャスカ、小屋。そっちの状況はどうだ？ All taken care of. Just a bit of DIY. ちょっとした小細工で解決できるようなことじゃないと思うが。What? Never seen me use my powers for very jury-rigged maintenance. またお前に借りができたな、旅人。Now then, let's get the baby out of the cage. アルパ、今でもククリュウたちにつながりが理解できないと思うか？母さん、
年素生成の問題はこっちで何とかするから。母さんが無理して考える必要はない。もう少しだけ時間をくれ。私を信じてくれ。Aw, see, they're together again. 火翼の集いが敬うの強い者、その強さとは勝者であるか否かによって決まる。淘汰されるべきは私ね。小屋姉さん。Boya. Oh no, please don't make Chaska lose both of her sisters. つまり本当に爆発の余波のせいじゃないんだな。何度もそう言ってるだろう。爆発の影響はそれほど大きくない。彼女が気を失ったのは古傷と近頃の忙しさの Okay, せいだ。 she's okay. She's okay. That's good. She's good. A good thing Dad's a good veterinarian. 急に心が落ち着くと溜まっていた疲れがどっと押し寄せてくる。まったくお前とそっくりだな。No, where do you think she gets it from? お前も後から心配するくらいならあんな危険なことは最初から控えてくれ。名園の主にいる母さんから手紙が来たが、なぜお前をちゃんと見張っていないと散々小言を言われたぞ。向こうで厄介事に追われてなければこっちまでわざわざ来ていたかもしれん。タイミングを見てちゃんと謝っておくよ。約束だぞ。周りに顔向けできなくなるようなことはもう勘弁してくれ。それにこの前の検査もまだ。わかった。あ、姉さん、目が覚めたか。今すぐみんなに知らせてくる。おい、こっちの話はまだ終わってないぞ。 Well, apparently it is. At least for now. たくあの子は。あれからだいぶ経つのに、どうやってお前に向き合えばいいか未だにわからないようだ。小屋はまだ私のことを許してくれてないだろうとかなんとか言ってるが、私に言わせれば心を開こうとしていないのはあの子自身だ。サバサバしているように見えて、こういうことには人一倍繊細でね。調停者のくせに一番近しいものとの和解の仕方もわからない。あの子の成長をすぐそばで見守るのは大変だっただろう。空中であの子を守ってくれてありがとうな。クスコのおじさん、ただいま。 What were you talking about just now? これからはチャスカとあちこち冒険するなって話だ。クスコ、君の気持ちは理解できる。でも今回はチャスカたちの冒険のおかげで空中工房が落ちてこないで済んだんだから。Yeah, that would have been bad. Would have been really bad if that happened. そういえばお前、あの時怪我しなかったのか？アルパが私のそばに人を控えさせていたらしく、急に襲われたが、幸い私はちょうどコリユールとジュナンを指導していたんだ。二人が諸々の面倒ごとに対応してくれている間に、私は各所へ行って対応できた。だからアルパの一派が起こした問題もさほど大きくならずに済んだんだ。Well, that's a relief. すべての出力者が我々の大切な仲間を犠牲にして年祖の翼を手に入れようとしているわけじゃない。今回の件は申し訳なかった。もっと早くアルパの陰謀に気づいていれば、あんなに多くのククリュウたちを苦しい目に遭わせずに済んだはずだった。空中工房の大部分はすでに取り壊して、少しばかりの無害な部分だけを残してある。そこにアルパと仲間たちを閉じ込めておくつもりだ。Oh, nice. So the airborne workshop is now an airborne jail. Like a literal air jail. That's it, right. Just put them in air jail and leave them there until they've done repenting. 閉じ込められた側の気持ちを空の上でたっぷり味わうんだな。Yeah, oh, the turntables. どうやら残る対立は一つだけのようだな。
火翼の集いの調停人さん。Yep, getting their お airtime 前の out 出 there. 番だぞ。ことが落ち着いてからゆっくり話すとは言ったものの、こうして落ち着いたら何を話せばいいかわからなくなってしまった。姉さん、あの時のことは後悔してる。There's nothing to worry about. Nothing to be sorry about. Human are sorry, and we all grow up and form bonds with the new family and friends. And now, I've come to understand why you chose to stay among the humans. じゃあ、もう怒ってないのか？ That's right. この家族は Aw, みんなそっくりだな。 that's so nice. So nice to see them reconcile. And Paimon, zip it. でも、再会した時、姉さんは。 Alright, I admit it. I was angry in that moment. I thought you were their accomplice. じゃあ、いつ私を許してくれたんだ？ Oh, the entire family is here. あ、チメとチップも来てたのか。 Oh yeah, don't worry, little one. Mommy's okay. She's just a little wrapped up. Aww. I'd make a heart sign, but it's very damn difficult to do that with motion control. I mean, I could try, but it's never really complete, so I'll pass. But that was absolutely adorable! Hello, two. These are different Saurians, but still. Okay. Eyes of the Feathered Prize. You know, I was curious about what this game was about. Now this this questline is now completed. I should have received okay, so there's something there. There it is. That's over there. Now then, we have some time. Not too much. But I was curious about this sport when it was first mentioned, so if you'll excuse me, but I need to satisfy my curiosity by giving the Eyes and the Feathered Prize a try. Figure out what exactly is this game, and why is it so addicting. Whole new vision will be reported. Well, besides explanation, details later. Let's hear the rules. Okay, so Congosaurus will fly off. Keep your eye on the middle one. When they all fly back, recognize the one originally in the middle. Okay, so it's a 3-card Monty, but with Saurians. Okay. Yeah, this is actually a lot fairer than 3-card Monty, though, because you can't just hide the original card in your sleeve. Let's see if I can do that. I mean, sometimes these challenges are just rather troublesome, sometimes they're good enough. But sometimes these challenges are really annoying, like, there's this, one game that I shall not mention, where the refresh rate of the game itself
and the speed at which the objects you were supposed to keep an eye on were changing places were so close together, it was almost impossible to figure out which one was the right one. It was all luck. Always luck. It's really annoying. So wonder how fast he's flying. Let's give it a try. Ready, hit the target. Okay. So, let us begin. Okay, let's see if I can do this. Keep your eye on the prize. Okay. I think it was you. And that worked. I wish this was a broader field of view here. It's it's actually quite hard. Well, it's not exactly hard, but it would be easier if there was a bigger field of view. Hey! What the? Okay, I see. So that's how it is. That's how it is. That's how it's gonna be. That's how it's going to be. I see. I see, Weapon, I see. So it is 3-card multi. So it is definitely the same scammy 3-card multi they play on the streets in certain cities. Like, how am I supposed to keep an eye on the prize when the prize goes outside my view and is blocked by the rocks and trees? Huh? Explain. Explain. Notice how I stopped tracking at some point? That was because it was impossible to keep tracking because they first went behind the balloon, which made it difficult, then they went behind the rocks, at which point it made it possible. So this is complete guesswork. Wait! No way did I get that right. No way did I get that right. I swear, I was unable to follow. That was a complete and utter guesswork. That was a 1 in 3. Well, thanks for the prize! I will enjoy my 33% odds. Oh, obsidian fragment. What exactly is that? Something I need for something, I suppose. And there's an achievement out of it, apparently. Wonders of the World. Complete the Eyes of the Feathered Prize challenge. Okay. I swear that was a complete and utter guesswork. I will not even pretend that was skill. I refuse to pretend that was skill. That was all luck. Oh. Alright. That was a fun little intermission. And with that, I also dealt with the dailies. Well, certainly. Okay, so there's collectibles. Okay. I wonder if I'll ever be able to complete that. Oh, maybe someday. Maybe if I really locked in on these, it may be possible, but at the rate of streaming as much as I can of the content that I play through, it's kind of difficult. Though there are a lot of things I do off screen, like majority of the Mondstadt quests were actually done off screen.
after I made it to Liyue. And even some Liyue quests as well were done off screen. But now, how about I get out of here so I don't accidentally trigger the story mission? Oh, Kachina's hangout is out here. What is she doing at the people of the Springs? Now there's only 30 minutes left, so I don't see the value in trying to start the next quest today, because we will not be able to finish. But after all that and a nice, wholesome ending, I think we can just take our time, wind down, do some med picking, and do a little anecdote. Yeah. Let's see what exactly. Oh, hi, Gage. You're here too. まず笑顔を忘れずにお客さんが来たら挨拶をして Oh, helping out at the store, Kachina? 一人一人の要望に合わせてデザインと色を紹介して、はあ、全部覚えた。これで大丈夫だよね。私のことを信じてくれてるモアラニちゃんのためにも絶対に失敗なんてできない。 Well, the good news is your first customer. The good news, your first customer is very friendly and very forgiving, and absolutely adores you. いらっしゃいませ。マリングッズ店ふくふくスローライフへようこそ。あれ、師匠。 Helping out at the store, I see. ここ数日ムアラニちゃんはガイドとして案内に出てて、今日はもう準備しに行っちゃったの。それでお店を見る人がいないからしばらく閉めるって言ってたんだけど、私はちょうど時間があったし友達のために何かしたいなって思って。それに将来ケーキ屋さんを開くかもしれないから、その時のために経験を積んでおきたいの。 Oh, that's such a lovely dream. Oh, I'd say you've reacted quickly and carried yourself well just now. I believe in you. 励ましてくれてありがとう。モアラニちゃんも同じようなことを言ってくれたの。私ならきっとできる。Let's go grab some ice cream together once you get off work. また後でね。おいキーニチ、どうせ暇なんだろ。さっさとこの偉大なる清流クフルアハウにケネバベリージュースを継ぎ足すがいい。 That greedy little thing. Greedy little pixel monster. 暇じゃない。なわけねえだろ。何にもしてねえじゃねえか。カチーナ、あいつは別に大丈夫だろ。さっさとケネバベリージュースを持ってこい。もうない。ふざけんな。でかいボトル1本分あったのにこんなにすぐなくなるわけねえだろ。これはまだちょびっとしか飲んでねえぞ。 Oh, please, I'm pretty sure you're the one that drank all of it. Didn't notice. そうする必要がない。ふざけて頑固な野郎だぜ。だったらさっさとムアラニのやつを見つけて、この偉大なる清流様にケネバベリージュースを3本献上しろ。これっぽっちじゃ全然喉が潤わないからな。一緒に挨拶しに行くぞ。また会ったな、旅人。 Oh, are you here to check in on Kachina? ああ、ムアラニからの頼みでな。留守の間、カチーナが一人で店番をしてるから様子を見に来てほしいと言われてたんだ。 Oh, that's so sweet. Make sure she doesn't have to deal with the customers that are too rough and in a bad mood. I guess there's somebody looking out for her. 俺だって頼まれたぞ。自己中系にじ俺も入れろ。俺の功績も忘れんな。なら俺から話しておこう。依頼完了前に前払いの報酬を全部消費したっていうのがアハウの功績だ。Oh, mighty deed indeed. ふざけんなキーニチ。どうやらもう終わったみたいだな。
よし、そろそろ俺も。せっかく来たのにもう帰っちゃうの？実はちょっと心配だったから急いで準備を終わらせて早めに戻ってきたんだよ。せっかく会えたんだし、みんなで食事会しない？カチーナちゃんが初めて一人で店番できたお祝いってことで、旅人も来てよ。ほら、カチーナちゃんもこっちに気づいたみたい。それに食事会ではキンキンに冷えたケネパベリージュースをもっと飲めるよ。That got his attention. この清流クフルアハウ、汝の申し出に応じるとしよう。So goes another lively day in Natlan. 行くか。やったー！カチーナちゃん、こっちこっち。はーい、今行くね。 Oh, that was sweet. That was lovely. That's such a lovely friendship those three have going on. Oh. That was certainly a day. Got a lot of things in after that one. Yeah, the anecdotes are really fun. As you can see, I've actually been doing a lot of these off screen. I always look forward to seeing new ones. And apparently, I reached a threshold for 50 primos. Considering this game is extremely stingy, I am glad whenever I receive anything. I still have 60 primos, actually, hidden behind a music event. Since there is a new disc, so you get the 60 that are available, but I'm actually a little worried about actually getting that because, well, at the moment my limit is 2-minute songs. After that, it completely falls apart. Mostly because I forget to breathe. But I've already done the short ones, there's only the long ones left. But hey, you know what, let's try. Yeah, we all need primos. And the game is very stingy, so we're going to make sure to find them where we can. Hey, you know, why not try? Why not try and see if I can actually manage to do this on stream? Like, I am absolutely garbage. Okay, that's a very slow BPM, so I should be able to try. Just the basic performance to start. And I'm not going to be interactive with chat for the duration of the song, which is 3 minutes 44 seconds, because I'm going to need to focus fully. So I have a request for everybody watching. Please, behave yourselves. And enjoy just how clumsy I am at the rhythm games. Yeah, the song is long. Don't forget to breathe.
Yeah, I think I've reached the threshold now. Let's see how far I can go. Okay. Oh, that was actually pretty good. It wasn't a very slow-paced song, so it wasn't really as difficult as it could have been. I mean, sometimes the melodies completely fall apart, and it's not really that I lack a sense of for rhythm. It's more so the hand-eye coordination that I'm lacking. Because I haven't actually uh, played a piano or any other instrument like that, where you have to actually map what you see on the screen into button presses down on the keyboard. So that's what I'm lacking, and it is something I can learn, and I can actually tell that I've gotten better. But it really does take practice, and I haven't really done much of this. Yeah, when the rhythm gets fast, I get really confused and everything just falls apart, which is why it's the slow-paced songs or a limit of 2 minutes. Because somewhere around the halfway point, I just forget to breathe. And with the limit for breath holding being around a minute, well, you can probably guess what happens. But that's 60 Primos! That's 60 Primos with a very lovely song. Nice and chill, very relaxing. Yeah, I can only imagine that would be a lot harder with only 2 thumbs. At least I can use the full keyboard. I have to say, the Star Rail Rhythm Game event was a lot easier since you only needed 1 button. All you needed was a sense of rhythm and you were good. Over here you also need a fair bit of hand-eye coordination, which takes a bit longer to learn. Hi. On that note, it's 15 minutes early, but I suppose it also makes it easier when you only have to worry about 2 fingers. You just need to know where to press. I would be terrified to try play that one. I mean, it took me a lot of courage just to play that on stream, considering just how terrible I was when I first tried that. Yeah, I suppose that they all learn in time. Well then, how about we move to the Scions of the Canopy territory, because this is going to be our next stop. Now, it's not going to be immediate. Like, not today. Next week. That's next week's agenda. So I'm gonna have to actually start being very careful with the calendar, since in a few weeks' time I'll actually be off on a weekend trip, so I'll be having a long weekend, when both the Friday and the Monday streams will be cancelled. So I need to make sure that I don't say see you next week on a week when I'm actually not even in the city. Okay. Looks like it's not next week. Good. Next week's stream is going to be held at normal time. Now, where was I going? Oh, right. Right. Got a bit confused there. I'm supposed to give the rewards. Because apparently I made it through. I wonder if I get one of those keys.
did I actually get one of those keys just now? Oh, where would they be? No, I do not have an Outland key. But also apparently these are pretty well off, so that I can offer them, but why does that have to be so close? That is so close to the continuation point, so I think I'll have to put off those. A standard banner roll. Yep, did give a standard banner roll. Unfortunately, I'm at 4. I'm only at 4. Too bad. If I was at a higher level, I could pull. If I had 10. But unfortunately, I only had 4. What is my pull situation, by the way? This will exchange what I have right now in Primos and just check where I'm at. Like, I can't afford to even claim anything because I haven't been pulling, so I don't have a reserve of currency. Oh wait, I'm at 58. Which is very far. It's very far. That's still far from pity. Oh, or am I? Where actually am I? 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. 50? 1, 2, 3. 53! So I am at a soft pity. Wait, no. Yes? Yeah, that's soft pity. Last one was a newbie lad, which was on a guarantee. So this is a soft pity at a 50-50. That's what I have. That's pretty good. Now I just need to wait for that one rerun. Now I just need to wonder how long until Vargas rerun. Alright. There was also a hole here. But that's still not something I can investigate. Yeah, she has the canopy territory. I will not go too close because I don't really want to. Yeah, yeah, there's that one rerun I asked you to keep me accountable for. I mean, I need to keep the bros together, don't I? Even if they are from different countries and barely see each other now that Varka has returned to Mondstadt. Gotta keep the bros together, don't I? I don't even know what they like together. I've just seen some out of context clips and, yeah. Keep the drinking buddies together. Oh, he does still hang around Not Cry. I need to find a good spot. This is not a good spot. Okay, so not everybody is retiring yet. Well, I suppose this does take time to settle everything. Yep, it's in approximately this direction. It would probably be good if I could grab that from there. In fact, I should probably do that. Since it's in that approximate direction. Yeah, let's just take a bit of a distance. Oh, wait, thunder? Uh-oh. I mean, it's been hot and humid all day.
but yeah, okay. Okay, if there's thunder, then okay, I'm going to need to check the local weather as well. I can't hear anything. But just hold on a minute. It was really rather hot and humid after all, so... Uh-oh. Yeah, that does not look good. Yeah, looking at the weather forecast on my phone, it does not look very good. 欲張りすぎるとかえって煙にむせてしまうことになる。 Yeah, well... Oh, boy, oh boy. Okay, I suppose it's better for me to call it a day for the sake of my own safety, because staying at a computer in a thunderstorm is a bad idea. But yeah. That was rather unexpected, but thankfully that happened after I was done and not before. So let's just be grateful for that. But hey, thanks for your time. We will continue with the Shions of the Canopy travel mission. Next week on Friday. On Monday we will continue the Star Rail mission, if somebody is interested to mention that. But until then, thanks for your time. Have a good night. Have a good weekend. Stay safe. And I hope to see you again in the next stream. Bye bye.